Belai hambai. Omo hai kheno jotono kha baksa, kha thansa khe tongjabadi. Jotono omo ani koimung, hambai belai khe. Belai belai khe khwnatok kha, obo sudu gan khwnatokma simi ya. O hani kothomano swinai, buphuru achainai. O hano buphuru phiyoknai. Tai chwng nasina nangliya, bubagra phai sokphaikha. Tai Tai chwng kebono nasingna nangliya, o thansa phai sokphaikha. Kothoma swikha thansa. Kothoma swikha thansa. Bubagra phaikha. Chwng tai kebono kiriya. Chwng tai kebono kiriya. Dopha yoknai bubagrani through twi. Dopha yoknai, dopha sinijaknai bubagra bai. Belai belai khe chwng tini chini bukhuk Rumi Murasing tai Kusing Murasing borok tini o chobani marino twiwi rwchabwi chini mokolo muktwi khiklaiwi chini bwkhao kha nangmani, dukho nangmani, chini bwkhano muitu khai rwmani a kokno chwng tini khnamani pore phaidi pal khai bono haino hai taisa paiphlaiya yapha khorokbwi bono hambai rwlaino. Ang koinai je ayang lama bachai tongnai, achuk tongnai, borokno yang philok phaina bagwi. Takhuk tai bukhuk, thansani mario, yang manjumani, yapri semani mario, ang norokno koinai, kebo bai ta dagijak di, jotono bwskang phaiwi chini jaga occupy khai phaidi. Aboni yagulo teibo hachal hachalni borok phai tongo, borok phaikha khe aro jaga mana nangano, aboni bagwi je swkang phainai norok yang bwskango phaijadi. Haino hai taisa kobogo norok joto yang bwskango phaidi hwnwi. Phaidi, chwng tabuk haino hai bubagrano muitu khaiwi, o laibumano muitu khaiwi, o thansani marino muitu khaiwi, phaidi chwng pal khai, chwng haino hai taisa bubagrani mungno nalai phirani. Bubagra! Bubagra! Thansa! Bubagra! Thansa! Tipra! Tipra! Belai belai khe hambai. Chwng saimano tini o thansa tamoni bagwi. Tini chwng saimano o thansa tamoni bagwi. Chwng khnakha thasing kokthai kokthai rwchapmungo. Kothoma swinai buphuru phainai, o hano phiyoknai buphuru phainai, chwng jotono saimano. Tini pandao phaimano phainai chini bubagra bo phai tongo. Tai tinini pandao manjaknai chini borom gwnang ex MLA, General Secretary, Tipra Mothani Animesh Debbarma, tai phai manjaknai chini Ananto Debbarma, Vice Chairman, tai teibo phai manjaknai chini Komol Koloi, tai chini oro phai manjaknai chini oro chairperson tinini twiphang. Chwng phaidi borokno haino hai pal khaiwi yapha khoromwi borokno lamsok laiano. Takhuk tei bukhuk. Chwng saimano tini dophano hamjago hwnwi satungno satung hwnyawi, kutungno kutung hwnyawi, duporno dupor hwnyawi, o khuimano o khuya hwnyawi, chwng jotono palkha phailaijak. Tamoni bagwi chwng tini palkha phailaijak? Hani bagwi. A ha samone? Chini Tipra dophani ha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk tini bubagra soyong bini mokolni muktwi chwng hao de khiklainai na chwng na yachaknai? Hao de khiklainai na chwng yachaknai? Chwng yachaknai. Chwng jotono saimano. Muktwi thopsa thopsa kwlai kha hwnkha kai bo sumudro khaimano na? Mana man? Hwnkhe chwng chini hano phirogwi da ma phino? Mano. Aboni bagwino chwng agini bura buri chwng thani khwnao. Bukhukni kha baksa tongkha kai tamo hor mwswk man? Ha? Lathang murui hor mwswk mano na? Aboni bagwi tini thansa. Chini Tiprasa dopharok chwng buphuru thansa wngna hin hwnwi chwng naisinglaijak. O thansa buphuru phaino hwnwi naisinglaijak. Takhuk tai bukhuk, tabuk tai chwng uanana nangliya. Thansa wnglaikha chwng, thansa wnglaikha chwng, yak manjulaikha chwng, yapri kaisa himlaikha chwng. Chwng taklai o thansani mare chini androso symbol o, androso chino o chwng taklai chini yasi vote rwnai, chini yasi borok rwnai androso o. Belai belai khe hambai. Chwng haino hai dophani dukho, dophani khatangma hani bagwi, laibumani bagwi chwng sob somoino agi chwng thwi phuru, achai phuru, kailai phuru, chwng chini jada kolija bai rwchabwi chwng chini je kunu samung tangphuru chwng chenglaio. Aboni bagwi chwng tini puilano khnakha thwi bai ha. Karon o ha kwrwi khe ano thwi tongla khumuk. O hani ma kwrwi khe kakai chwng Tipra dopha tongla khumuk. Aboni bagwi thwi bai ha tini swijaka. Bubagrano mario tini sijaka. Tiprasara kha sijaka. Aboni bagwi chwng tini thansani mario chwng phaijak. Aboni bagwino chwng tabuk haino hai koi phinai chini bukhuk Rumi Murasing tai Kushik Murasingno haino hai phaiwi taisa borokni khano bacha rw phaidi, borokni dukhono thasama rw phaidi. Chwng jotono sai mano, chwng jephuru dukho nangwi tongkhai, chwng jephuru mokolo muktwi kwlai tongkha khai, chwng chini ma, chini ma no chwng rwchabwi lobma nugo. Bwsa kapkha wngkha khai, wayungo muthurwi bo gan rwchabwi lobwi muthuru bono. Aboni bagwino phaidi, chini takhuk tai bukhuk song lenglaijak, kaplaijak, santi kwrwi, khaksama kwrwi, o jora haino hai chwng chini bukhuk Murasing tai Kushik no phaiwi haino hai taisa gan lobwi chwngno khna rwnai, gan lobwi chwngno khaksama rwnai, borno phaidi pal khai haino hai taisa yapha khoroknwi lamsuk layano. Hambai belai khe. Ano bo omo hai pandao rwchapmungni bisingtwi rwchapmung bai norokno, norokni khao kok kaham yapharna bagwi sajakha. Abo belai kotor kok, saimaya buchuk jora teiba yapharwi mankha. Tabuk ang je rwchapmung rwchapna nai tongo, abo chini ha ama, chini Tipra ha, chini hachuk hapung, abono lobwi tangsa swijak rwchapmung, agini rwchapmungno ang rwchapnani muchungo norokni bwskango, kha khai norok khnathokjagano. Ani loge yapha khoroknwi kisa loge rwdi. Takhuk tai bukhuk, norok salaio yongla ser kaya hwnwi. Tabuk bini gan tamo khwnakha norok saida man? Panthorwi mwchangwi pungkha yongla chichima khorok. Sabo sa yongla ser kaya, pal khaiwi rwchapkha khai, bo bises se panthor mwchangwi khwnarwi ton. Tini o yongla ser kayano tini chwng thansa o tongo. Tini thansa kha chwng. Tini rwchabwi bo chwng tini chichima khorok khai tini. Khanai nai de tini chini bukhuk Murasing bai khe rwchabwi thangkha. O panthor, o panthor tabuk mwchangwi tongo. Bwswk naithok, bwswk naithok, bwswk tongthotok o panthor bai. Kwchak kormo buphali gulapi kuphur kanwi norok jotono phaijak, bwswk mwchangwi tongnai di. Phai di, haino hai chwng tini chini bukhuk Murasing tai Kusik Murasing ni bagwi haino hai paiphlaiya yapha khorokbai borno hambai rwlaiano. O tula sikoni panthoro yapha khorokbai sudu se bwswk khwnatok. Abono hwno thansani mari. Abono hwno thansani mari. Phai di, chwng nugwi tongo chini kwbangma bukhuk song takhuk song o thansani marino twiwi koklop rokbo bo swilai tonglaio. Norok koklop rok khwnana da muchung? Bubagra phaiya swkang, phaida haino hai chwng chini takhuk Sukumuni Debbarmani thani thansani kothoma abono chwng khwnalaiyani. Phai tongo chini takhuk Sukumuni Debbarma, phaide nini thansani kothomano khwna rwdi o panthoro. Yapha khorok bai de phaidi pal khai. Jotono hambai, tini sarikni chini Tripura hasteni tai tini o Tula Sikogo kaisa camping, o camping o chini Tripura dophani joto sengkrak satungo bachaui tini oro naisinglai tongo. Chini Tripura hasteni chobani kok khna bagwi. Hingkhe ang belai khe belai khe hambai maro, tini ani kothoma koklop kaisa sana jora rwna bagwi. Hingkhe jotono hambai, tai o kothomani chaya chuya tongkhe ang jotoni thani nakar sano, jotono khulumbai. Ang haino hai bini kothoma khwnana swkang ang haino hai koinai je lama bachai tongnairok norokno koyo, norok yang bwskang phai achukna bagwi. Kwbangma chini ayang yaksi yagra chini borok rok phai tongo, borok kosto wngjak tongbaikha je lama kinaro bachai tongnairok norokno haino hai koi phiro bwskang phai achuk phaina bagwi. Hambai. Ani kothomani bumung Thansa. Mo Thansani kothoma swkha ang sak sakno. Hingkhe ang tini mo Thansa kothoma nong thani sai khwnanai. Walaina phaiya, bulaina phaiya, o swngcharo. Mwnwina phaiya, thwngna phaiya, Tipra hao. Phunukna nangnai, salsa chwng Tiprasa. Phai sidi, chwng joto wnglainai thansa. Thansa wnglai thani nukjaknai buini seleng. Dopha tei takhuk, bukhuk ta tongsidi ereng. Jati, jatini hamna lamano bui joto kebengnai. Walaina bulaina pogwi thansa khe lama himnai. 184 jona raja tongphuru buini kwrwi bwsa, chathai biyal kwrwi a jora tongya chwng buini asa. 1950 bisi phaikha, gonotontro thangwi hapkha. Gona kwrwi kha, phai haphaikha jotto buini bwsa. Tongna rikha, chana rikha, thunabo rikha jaga. Kaibrwi tongmano kainwi bagwi rikha jaga. Pogwi de thangkha chini agini tongmungno, salsa phiyok de mano dopha tei Tipra hano. Yagra yaksi nahai naidi himna kwrwikha lama. Yagra busu, yaksi busu, tabuk himna kwrwi kha buma. Bwrwi cherai jati siniya, jati kosom bai thangkha. Chapjakya dopha, jatino siniya, lama korokha. Watwi nokbar kotor sibnai, nokha kongnai pherang. Dophani oroi poroi chaphuru sabo tongnai swkang. Thansa wngthani kwbang takhuk rikha khani thwi. Kogwi de thangkha o boli dasong mwnai, sorry, dasong baisong mwnai kwi. Achaimani chini Tripura hano pogwi thang manglak. Dopha bai dopha hamjakya khe belai chaglak. Yak bai yak romdi, dopha swkang phaidi, thansa wngsidi, bwkha bai bwkha lama kaisa himsidi. Joto hambai, ani kothoma oro paikha. Phaising phaio. Bubagra, nini aswk bosong kotor, aswk bosong kotor, aswk khe rara chalangkha, aswk rajbari naithok, abo bahai khe wngkha kisa sai khwnarwdi hwnwi. Aphuru bubagra sakha, Chontaino ringwi, Chontai, chini laibumani kothomano kisa sai khwnarwdi hwnwi. Aphuru Chontai tamo sa, bubagra, buini kok bai laibumano sana thangkha khe abo pap se. Tamo hwnwi sa, chini bubagrani, chini o hani, chini o laibumano buini kok bai sana thangkha khe se pap se tu. Hwnkhe Tiprasa rokni laibuma bwswk kha kwthar uansugwi naisidi. A Tiprasa rok se tini oroi poroi. Aboni bagwino tini chini bukhuk Rumi rwchabwi thangkha, panthorwi mwchangwi pungkha, chisima khorang, yongla khorang. Bwswk khe tongthotok. Abono tini debra yagra, yaksi yagra nasigwi naikha khe chini dophani naithokmani, chini dophani mwkhang chwngnani chwng aswk satungo phano se chwng sompra pra khe nukya. Chwng kwchwng naithok khe se nugo dopharok. Chwng kunu dino kwmaya. O ha, o thwi, kothoma swinai bubagra. Kothoma swinai bubagra. Bono swio, bono mwthangnai. Thwiya chwng, thwiya chwng, o thansa mwthangnai. Aboni bagwi tini dino Tulasikor ni o panthor mwchangwi tongmani abono kubui, abono thansa. Chwng saimano tini a thansani marino rwgwi tini bubagra lama kolokma aguli ni hoito tabuk phai tongo. Bo lama phai sok paijak, chwng bono nasingte nasingte no chwng haino hai tai tangsa chini bukhuk Rumini thani chwng taisa khwna pilainai. Aboni swkang norokno haino hai ang koina muchungo tai saklaina muchungo tini chini oro phai manjak phainai rok, ojoma rok chini bubagra phai tongo. Aboni yagulo chini candidate ex MLA Tiprani General Secretary Animesh Debbarma tai Tiprani Vice Chairman borom gwnang Ananto Debbarma tai Tiprani Maharani Amchoini constituency ni candidate, Kok Tripura ni chief editor Kamal Koloi, bobo tini oro tai chini tinini pandani twiphang o Tulasikor okra oro achukjak. Borokno chwng jotono haino hai Tulasikorni panthor mwchangwi tongma jaga haino hai yapha khorwi borokno lamsonagini. Belai belai khe hambai. Thansa khai o yak kwnwi yapha khorop khai bo bwswk se khwnatok. Thansa khe yapri selai khe a yaprini kothoma bwswk se khwnatok. Aboni bagwino phaidi haino hai chini bukhuk Rumino haino hai pal khai lamsok laiano. Bukhuk Rumi haino hai bono kobok phinai, haino hai rwchapmung bai chini o laibumano, chini bwkha som tongmano, chini mokolo muktwi kwlai tongmano, haino hai khakchangma rwna bagwi bono ang haino hai kobok phinai. Hambai, haino hai jora rima bagwi ano. Achaima hati chini nokpharokni kaplaima khorang khaidi, chwng rwchapjak. Achaima hatini chini nokpharokni kaplaima khorang khaidi, chwng rwchapjak. Achaima hatini. Kwmakha khakchangma tongthokma o hani. Kwrwikha khairok hani. Kwrwikha hamjakma khairokma borokni. Kwmai thangbaikha agini tongmung chamung tangmung lobmung. Kwmakha agini swnamjak manwirok. Kwmakha chini nangmani kokthairok. Kwmakha agini swnamjak manwirok. Kwmakha chini nangmani kokthairok. Kwmai thangbaikha chengbai chokhabai khwtwng lokmarok. Kwmai thangbaikha khwtwrwk chengbai chokhabai khwtwng lokmarok. Achaima hatini. Belai belai khe hambai haino hai tinini o hani laibumani rwchapmungno rwchabwi khwnarwmani bagwi. Phaidi pal khai haino hai chini o kha dumani, chini o hani o mani kok, o mani rwchapmungno khwnawi chwng jotono khapang srangjak, chwng jotono thansa wngjak, phaidi pal khai haino hai bono yaphak khwrawi chwng hambai rwlaino. Tini sana muchungo thansa tamno hwn. Agi chwng nugo, Buini TV khulukhaino buini kok kokoi bai kok sama khwnao. Tabuk chwng tamo nuk TV khulukhai? Kebo saimaya. Chini kok. Chwng tabuk TV khulukhai tamo nuk? Chini kok. Ang norokno tabuk saklai hwnwi. Thansa tamno hwn. Kokborok bai TV khulukhaino chwng nugo. Sabo sabo tong tini oro thansa khe phaijak chwng nugo. Chini Khorang. Chini Khorang TV. Chwng nugo Kok Tripura, chwng nugo Khumpui, chwng nugo Sampli TV, chwng nugo Kok 24 TV, chwng nugo Yaphang TV. Chwng teibo nugwi tongo. Omo bahai khe thansani mari, omo bahai khe thansa tagwi tongmani. Abo soborok, ang je tabuk mung khumani, a borok oro achukjak, je borok nogo achugwi tongo tini, oro phai nukya, borok TV khulugwi borok nugwi tong tongo. Takhurok, phaidi haino hai, chini o kok thumnairok, chini o kokthum thumnairokni bagwi, phaidi pal khaiwi, chwng haino hai, yak baksa khai, khorobwi, borokno lamsok laino. Belai belai khe hambai chini Kokborokni kothoma thumnairokno. Je borok siya, je borok khnaya, je borok nukya, aborokno borok thu thumwi nono ano phunugwi tono. Abono hoiteno chwng tini aswk jora twi silaio, abono hoiteno chwng tini thansa tamo abono chwng silaio. Aboni bagwino tini asong chini baisong chini hasong mai borwi paijam paijam mai. Jokhorte mai muni rawi nokhlao tisao painai sabo, painai khe kung kolok rok. Borok cycle bai, bosta bai, raini sramjak pali, sorni sramjak pathor, 5 kg tubui phaio. No, jokhorte nokhlao mai simani pore hwnkhaino chwng nugo borok paijam mai kwchak kwchak kwchwng kwchwng nukha khaino. Dam chorya sinino borok pali naui bosta dana suru khaio. Bahai khe borok bosta da saida man, yak nok bubagra hwnkha khe wa kolokma warok chirwi yago twijak. Aphuru khe tamo khai borok aphuru khe pala naui pathor naui labar lap, labar lap, labar lap so ek khai bosta dao. Aphuru khe malik tamo khai, malik abono a waphino tamo khai, a warukno ahai khe sasu, mane kaisa thangkha, yakhe abo simi lekhao. Taisa haino hai, labar lap, labar lap, labar lap, so do khairu. Abo ahai khaiwi, a labar lap, labar lap mano. 5 kg jagao borok 8 kg sui tlango. Abo ahai khe Tiprasa rok thokogo. Duma baisa bai, duma sarsa bai, kheto kanisa chwng rohoro. Nogo borok thwikha hwnkha khai, nogo kalibari wngkha hwnkha khai, nogo abul sukha hwnkha khai, mwtai rw hwnwi Brahmono ek kani jaga rohoro. Musuk al kaisa rohoro, rangchakni ganthi rohoro, ahai khaino chini bosorno kwrwi salam baikha. Tabuk jora bono chwng o bai khe thokokjak tongnai. Tabuk jora bono chwng hai khe thokokjak tongnai. Tiprasa rok thansa wngma nukha hwnkha khai borok kirijago. Thansa wngkha hwnkha khai nini borokno rohoro thani o borokno budi, o borokno bwthar di, o borokno dukan swbai di, o borokno nok soksa di hwnwi sao. Ang judi no dophano hamjakha hwnkha khai, ani takhukno hamjakha hwnkha khai, ani bukhukno hamjakha hwnkha khai, ani o yak, ani takhukni phikungo kwda kwlai mano. Kwlai mano sade. Tamo khe chwng tabuk nugwi tongo, ani takhukni yak, ani phikungo kwlaio. Ani takhukni yak, ani phikungo kwlaio. Obono dophano hamjaknai. Obono dophano hamjaknai. Tabuk jorale chwng sina nango. Aboni bagwino bubagra phaio, takhuk bai takhuk, yak ta bula laisidi, takhuk bai takhuk, phikungo nini yak ta rwsidi, thansa khe bachasidi, obo hai khe panthoro mwchangwi phunukma hai khe, chwng chisima khorang khwnai mano hwnma hai khe, Phaidi taklai, o 2021 o thansani mari Andhra sobo vote rwui, Koroto vote rwui, chwng thansa khai kwplai wngwi phailainai. Tula sikor. O tula sikor khe chini kok bai da na buini kok bai? Tula chini kok. Chini kok. Aboni bagwino chwng tini khwnaui naidi. TV khuluk naikhe bo chwng chini khorang. TV khuluk naikhe bo kok Tripura phu. TV khuluk naikhe no Sampli phu. TV khuluk naikhe no Khumpui phu. TV khuluk naikhe no Dongor phu. TV khuluk naikhe no Hakotor phu. TV khuluk naikhe no Sampli phu. TV khuluk naikhe no Yaphang phu. TV khuluk naikhe no Kok 24 phu. Uansukgwi naidi o thansa wngwi tini jotono Kokborok bai o TV channel ni bumung rwjak. Aboni bagwino borok buini kokno TV o phunukyaui, rang puisa mayaui, o kokno hamjagwi, o hano hamjagwi, o dophano hamjagwi tini borok norokno TV o phunugwi tongo. Phaidi haino hai borokni thani chwng borokno hambai rwui yapha khorop laianw. Tini takhukrok borok tini nokni yapha tamwi khwna rwma bai khwna bongni TV teibo awaj bari pungnai. Bongni TV teibo awaj bari pungnai. Obono hwno thansani mari. Thansa wngkha khe tamo khaimaya tong. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng nugo. Swkangni al somani suja hwnkha khe ulni albo suja no wngo. Aboni bagwino bubagra soyang bwskang phaikha, bubagra soyang bwskang phaiwi bo al sokha, chwng phaidi, o alni uklogo chwng jotono palkhai chini alno soi thalaianw. Obo se kubui thansa, obo se kubui kwplai. Thansa wngkhai chwng je kunu jinisno, chwng je kunu manwino kwplai wngwi mano. Aboni bagwino taklai ADC ni chongmari o phaidi chwng pal khaiwi kwplai wngwi chwng chini a naithok, chini a tongthok, chini a development no chwng khlai laianw. Chwng tini nugo, chwng tini nugo, chini borokni kamio hapaikha khe lama chikon chikon. Chini borokni kamio hapaikhai dugan chikon chikon. Chini kamini para hapaikhai school chikon chikon. Guai nok ahai. Buini dophani jaga thangnai khe kakai school nok se dalan kotor kotor. Chini borokno nok rwkha hwnkha khe bera tin nok, khitai nok rwkha khe bo chikon sa. Bortola lama guriui thangwi naidi kina kina. Panch tala dalan, soi tala dalan, sobono ton. U ayang phatani phainairokno borokno tono. Norok ayango thangwi nukya phano wng mano. Tabuk norok Likchomni thangkha khe Radhanagarni yagra digi nahar naidi. Aro koyekta dalan kuchuk kotor kotor nukgano. Sabono ton. Miya phaina borok, bono saro tono, o hani bwsano hwnkha khe, o tin guai nok ahaio tongno hwnwi rwo. Aswk bai se chwngkha tongthotok. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk tini ma sao, chwng kebono chwng kwtal khai oro dabi khaiya, kwtal khai chwng buino demand khaiya, chwng tamo san, chwng obo se sano je ani tongmani, je chini tongmani, abono segwi twlangmani, abono se chwngno kiphilwi rwdi hwnwi chwng sano, abo bahai khe manai, thansani mari o tokhai simi se chwng manai. Thansa, abo khai se chwng manai. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk chwng naising tongo chini bubagrano, tai swrapsa kheno bubagra phainai, bubagra phaikha khe bubagrani thani norok kokbo khwnanai. Je bubagrano nukya kho, je bubagrani khorang khwnaya kho, norok tini srai srai khe khwnawano, norok tini srai srai khe bono baithang nugano, bo dophano bwswk hamjak, dophano bwswk hamjak, bini projarokno bwswk hamjak, bini borokno bwswk hamjak. Ang ta kaisa belai belai khe nakar sano, ang oro swika, abono puila swijak, abo thasing Sukumoni bumung swimani sakao swijak, abo pogwi thangkha. Abo sabo Rising Tripura TV, bo oro soyong khai bachajak, ang bono nakar sano, bo bini bumung khnaya hwnwi pa mwkhang somwi tongkhana. Phari yapha khorobe bono taisa ahna lamsulaino. Rising Tripura, mane Tripura haino hai taisa saka kanai. Tripura haino hai taisa saka kanai. Belai belai khe hambai. Chini bubagra Brindaban gata phai sokphaikha, phaidi chwng jotono tiyar wnglainai, bono lamsukna bagwi ang haino hai koinai, chini je lama rok ayang bachai tongnai, takhukrok dophano se hamjago hwnwi phaikha hwnkha khe, thansano se hwnwi hamjagwi phaio hwnkha khe, ang norokno koinai, jotono yago philo phaina bagwi. Lamao kebengyawi jotono philo phaidi. Lamano kebengyawi jotono philo phaidi. Belai belai khe hambai takhuk tei bukhukrokno. Chwng saimano chini dopha, chini bororok, chini Tiprasarok tamoni bagwi tini aswk kha soro. Chwng je somoi borokni dukhono bujio, borokni dukhono bujio, chwng belai khe kha sikon, belai khe kha kwchang. Abo hai kheno chini bubagra bo Tiprasa bini borokno hamjagwi kha sikon, bo kha kotor wngjak, kha kotor wngwi o thansao bo phaijak, o thansano bo yapri serwkha, aboni bagwi chwng takhuk tei bukhuk joto Tipra o hasteni o 12 lokho Tiprasarok phaidi o thansano lamsuklaino, o thansao palkhe himlaino, o thansano chirikhogwi thansa hwnwi chirikhoklaino. Thansa! Bubagra! Thansa! Bubagra! Thansa! Bubagra! Tipra! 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 Ang tabuk chini volunteer rokno, chini worker rokno chwng slogan rwna bagwi ang koinai. Hambai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja Pradyot Kishore Manikya, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha, long live! Long live, long live! Bubagra, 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 long live! Long live, long live! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, welcome! Welcome, welcome! Maharaja, welcome! Welcome, welcome! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, welcome! Welcome, welcome! Maharaja, long live! Long live, long live! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur ki! Maharaja ki! Tipra Motha ki! Tipra Motha ki! Maharaja, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Bubagrano chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagrano chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharajano chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur ki! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur ki! Maharaja ki! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Maharaja, welcome! Welcome, welcome! Maharaja, welcome! Welcome, welcome! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, welcome! Welcome, welcome! Bubagra, welcome! Welcome, welcome! Bubagra chwng nono khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra nono khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini pandra nono khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Maharaja, welcome! Welcome, welcome! Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, welcome! Welcome, welcome! Welcome, welcome! Welcome, welcome! Mukhopadhyay long live. Bubagra, Bubagra, Bubagra long live. Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur welcome. Bubagra welcome. Bubagra long, long live. Bubagra long live. Maharaja welcome. Maharaja long, long live. Maharaja long live. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra, Bubagra, Bubagra long live. Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha long live. Bubagra welcome. Maharaja chwng norok khabai khukbai lamsogo. Maharaja chwng norok khabai khukbai lamsogo. Maharaja long live. Maharaja long live. Maharaja long live. Bubagra long live. Bubagra welcome. Maharaja welcome. Bubagra welcome. Bubagra ki. Bubagra ki. Maharaja. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok tini nugwi mankha na o jaga o dangsa gana o phai sokpaikha ha chini Maharaja Pradyot Kishore, Maharaja Pradyot Kishore tini nugwi mankha 10 Kulai Champa Hawar achukthaio takhuk Animesh no kwplai khainani naharmungo tini oro Tulasikor, Tula kino 10 Kulai Champa Hawar achukthaio takhuk Animesh no kwplai khlainani naharmungo, takhuk Animesh no kwbang vote mari bai kwplai khlainani sanmungo tini o jagao Tulasikor panthoro luajijakha kaisa kotor lukuthum panda. Thik o jorao phai sokpaikha hasteni Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Bo bo hai kheno lukuthum pandao phai manjaknai joto lukurokno yak tisawi khulummani bai khe lamjak sokmani. Chini logi o phaisa bwjak Bubagra bai baksa chini nangro Narendra Debbarma. Chini laibumani kothoma swinai. Chini laibumani kothoma swinai Nangro, Kokborok bai bumung rwjak Nangro Narendra Debbarma. Nangro Debbarma, chini dopha chwng bono nango. Chini dophani laibuma swinai bo. Chini dophani laibuma swinai bo. Nugwi mankha na Maharaja Pradyot Kishore Debbarma no yachak soknani bagwi lukuthum pandao phai manjak hasteni kwrwng kwrwng amchaini eba o Kulai Champa Hawar amchaini kwbangma lukurok o jorao Maharaja Pradyot Kishore no bachawi yak tisawi lamjak sokmani. Tei obo hai kheno norok nugwi mankha na, o jagao tini Tipra Mothani gana gini constituency ni borokni candidate rok bo phai sokpaijak. Chwng tini nugwi mankha obo hai kheno 10 Kulai Champa Hawar achukthaio takhuk Animesh no kwbang vote mari bai kwplai khainani sanmungo tini oro Tulasikor amchaio, Tulasikor panthoro kaisa kotor lukuthum panda luajijakmani. Tei obo hai kheno thik lukuthum panda chengmani damsani yagulo phai sokpaikha Tipra Mothani chairman eba hasteni Maharaja Pradyot Kishore Debbarman. Bo tabuk thik bini achukthaio achukkha tei srapsani yagulono bini khuktwi khwnai mannai chwng bini kok narwkmani. Chongmari o eba o ADC chongmari o hasteni lukurokno bobo hai kok kwcharmung tubui phai chwng bini khuktwi tei srapsani yagulono khwnai mannai. Chini panda chengsanai tabuk. Ang tabuk chini tinini pandani twiphang bono ang koinai o daiso phaina bagwi. Chini tini o pandani twiphang wngkha Gor Kishore Debbarma. Gor Kishore Debbarma no ang koinai o daiso phaina bagwi. bono risa rwjaknai, tai bo tinini o pandano chengwi phiyogwi rwjaknai. Tini no panel twi phano o kaisa sawi tini no program no open khai rinai ang koinai. Tini o Joychandra Sardar Parao Tipra Motha bai khobokjak nirbachoni sobha, o sobhao phai manjak phaikha chini Tripura hani Maharaja borom gwnang Pradyot Kishore Debbarma Mohasoy, tai oro manjak phaikha Kolai Champa ward ni prarthi Tipra Mothani General Secretary Animesh Deb, tai Halhali Ashram Barini Tipra Mothani prarthi mangwnang Ananto Debbarma Mohasoy, tai Teliamura Maharani kendroni prarthi borom gwnang Komol Koloi Mohasoy, Chani Mari Tipra Mothani prarthirokno anaros sinno vote riwi kwbang vote bai kwplai khaidi hinwi ang joto songrami takhuk bukhukrokno kobogo. Songrami takhukrok bukhukrok oro o kwchak kuphur kwkhrang hinlaiyawi oro thansani mari chini o Tiprasarokno phiyoknani bagwi chini bwskango phaikha chini Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Debbarman keboni phasingo naharyawi, keboni kok khnayawi chini Maharaj Pradyot Kishoreni hayakno kwrak khlainani bagwi anaros sinno vote ridi hinwi ang jotono kobogwi ani kok samani orono pairikha, jotonono khulumbaikha. Belai belai khe hambai, tai tinini pandano phiyogwi rwmani bagwi ang tabuk Bubagrano koinai, may I call upon Maharaj. Tabuk ang koinai chini Komol Koloi no dais o phaina bagwi. Ang koinai bono tabuk risa rwi nangsukna bagwi. Bai pal kha hain hai lamsuk lagino. Bono ang tabuk koinai bini kokno narwkna bagwi. Hello. Tula Sikhok amchaini tini oro Tipra Motha bai Chongbarini luku kuthumung. Puilano Bubagrano khulumung, chini o ha Bubagrano. Tai phai manjak phainai chini oro Kulai Champahawa ADC achokthaini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra ex MLA borom gwnang Animesh Debbarma. Taiya Asrambari Halahalini chini Tipra Mothani wngwi batainai takhuk okra chini Ananto Debbarma borom gwnang. Aboni yagulo chini oro tini phai manjak phaikha, tasingono chwng oro tubuwi bono hayao kwsarwi norokno phunukha Narendra Debbarma, swi kwrwng, uansuk kwrwng, chwngno dagi kwrwng, takhuk tei bukhuk song. Tai ang sakphang 11 Maharanipur Teliamura achokthai, ADC achokthaini batainai wngwi norokni thani Bubagra bai kok thaisa thainwi sadi hinwi sajakma bai belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo norok jotono no tini kaitham ADC amchaini phai manjak phainairokno ang belai kheno khapangni hamjakma tei chibai yapharo takhuk tei bukhuk song. Takhuk tei bukhuk song, chwng thansa naimani, thansa chwng naimani takhuk tei bukhuk song. Samung tangnairok thansa wng phaidi, porinairok thansa wng phaidi, sebok khainai chakri khainairok thansa wng phaidi, police khainairok thansa wng phaidi, jotono thansa wng phaidi. Even political party, regional political party rokno cleans alliance wngwi thansa wng phaidi hinwi chwng kopokmani. Tini naidi oro jotono thansa. Chwng jotono oro thansa. Sabo thansa o phaiya wngwi tong, norok jotono saimano. Naidi oro tini jotono. Everybody, norok jotono mangpili tisai share khaidi. Facebook, YouTube, Instagram, jotono share khaidi. Phunuguri di, tini Tiprasarok thansa wngkha. Tiprasarok tini thansa wngkha. Bubagra ano tini 9ta somoyo ringhoro, nuyungma o, Rajbari o, Komol, chini thansa ni samung paiya kho, tei kaisa thansa nang kho. Chwngno yakarwi thangnai bukhuk Patal Koina bai bo haino chwng kok salainai nang kho, phaidi, nwng bai ang bai kok salaino. Kha khaio bubagra thinango sawano bubagra chwng Patal bukhuk Patal Koina bai haino phaithok tini chwng kwbago jotono welcome ridi. Haino hai bukhuk Patal Koina bai haino kiphilwi phaithok. Je phaiyarok tabukbo jora tongkho chini Tiprasarok tabuk thansa. Why? Ta montri Lalkai Beng CAB no kasuna thangphuru bo khitarwi togwi butharjakha. Tamni bagwi butharjaknairok. Tiprasa, tamo twi da khe, megen thansa phaidi, ha kiphil lainai puila, ha kiphilina lainai chwng puila, takhuk tei bukhuk song. Jora tai kwrwi, jora tai kwrwi, jeswk phano kasodi, jeswk phano budi, jeswk phano bike soksadi, tai chini bubagrano romwi narwk manliya. Swmai! Swmai! Chini swmai! Takhuk tei bukhuk swmai! Ta kiridi! Thwi khe thwi thangnai. Greater Tipraland manani bagwi Komol Koloino kogwi butharnai hinkhe, I am ready for that! Puila ang sai tongnai. Come and shoot me! Aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Puila ani thwi twi kochokna nangnai. Ang tini no sao takhuk tei bukhuk song. Puila ani thwi twi kochokna nangnai, aboni yagulo bubagrano yak rwdi. Norok tongmano bubagra hamjak khe, o hano hamjak khe, swmai tangwi thangdi tinini simi. Chwng nok khungsani bagwi, khino kaisani bagwi, regani samungni bagwi, khutungni bagwi, tin nok kaisani bagwi, loan lanani bagwi tabuk chwng election o phaiya. Chwng lal bati o kwsanani bagwi election o phaiya. Chwng power nanani bagwi haino tongthogwi berainani bagwi election phaiya. Bubagra chabaiya nungbaiya no. Ang bo election o phaiya phano berman bwtwi phano chai tongmano phaina nangya no. O dopha satokjagwi tongkha. O dopha kusukjagwi tongkha. O dopha buini seleng wngwi thangkha chwng. Hai hwnwi bubagra sao Komol, nwng bo ma, ano loge ma rinai. Komol, nwng bo haino election o ma bachanai. Nwng bo dophani samung ma tang phirnai. Bwswk nwng twi ma twisa, twi khe berai tong sinai. Maya romwi nwng bwswk hajwk hajwk berai lukurokno phunugwi tong sinai. A phunukma bai wngya. Yes, ang puila TV channel khuloka Kokborok bai Tripura hasteo. Tabuk Kokborok bai TV channel kwbangma. Ang tei wanaliya. Ang tei wanaliya. Chini oro kwbangma TV channel tongo. Chwng chini kok, mani kok, o hani kok, Tiprasarokni jwngjalni kok, Tiprasarok kusubwi tongjakmani kokrokno chini TV channel rogo, chini YouTube channel rogo, chini Tiprasarok jokhon phunuk kaham khe, chono humki rwo, chini life tanwi rwo, chono mungsa sujug subida riya khe chwng tonijakha. Bisi bisi romwi takhuk tei bukhuk song chwng khari yogo. Phiya chwng tomungno ang bubagrani bwskango sao. Chwng tomungno ADC o sarkar phaikhe not only in ADC, Tripura hasteo chini haphang chwng khanai. Thakangkhe chini o TV channel, chini o YouTube channel rokno kaisa no bono chwng borokno Bwkhao thik khlai riglak. Rang puisani bagwi jwngjal khai toniglak. Nangmani joto chubamung ang tini bubagrani bwskango norokno kok ri thango takhuk tei bukhuk song. Belai no jwngjalo tongo chini koktwma pirnai rok. Takhuk tei bukhuk song. O aboni bagwi no taboni o chongbari o taboni election o norok rang kisani bagwi ang khnao. Boro bo motha jani siya. Khutung se 1.5 koti takani khutung paijak rungjak khuta bo. Bophuru bagno saimaya. Noroni aro bo khutung bagjak mano. Bukhuk song, ani ma kaki, bai song. Noroni aro khutung lorsani bagwi vote ri hinjak phai mano. Rang 500 ni bagwi vote ri di hinjak phai mano. Vote rangni bagwi ya. Vote khutungni bagwi ya. Khutung rwkhe khutung nadi, rang rikha rang nadi. Phiyaba vote Andro somari o naharwi bubagrano vote ma rwnai. Hano naharmani hinkhe Andro somari o vote ma rwnai. Ha kiphilwi manani nangnai. Tabuk chwng Tipra ha. IPFT Tipra ha, Tipra o thansa. TSP Tipra o thansa. Chwng tabuk Tipra rok Tipra thansa. Chini takhuk oga borom gwnang Animesh Debbarma bobo Tripura phaikha. Takhuk tei bukhuk song chwng koyo bukhuk Patal Kanya Jamatia bobo phaithung. Bobo khana, oya khe ba tini saklai thun, chwng full support rinai bubagrano hwnwi. Ang koyo, IPFT bo haino, BJP no yakarwi, full Tiprasarokno support rithun hwnwi, chwng tini o monchoni kok koyo. Tongmungno ha tai dophano phiyoknani hinkhe, phiyaba chwng nugo. Chwng nugo, borokni tabuk IPFT bai BJP bai joint rally o Tipraland ni kok saya. Yes! Kaisa Tipraland ni kok kwrwi. Phiya chwng assure khaio, Tipraland and Greater Tipraland chini sanmung. Abo manya sak bubagra tai lenglaiya, chwngbo lenglaiya, takhuk tei bukhuk song. Bubagra bo lenglaiya, chwngbo lenglaiya. Tini ni simi smai. Chwng ha kiphilnani ADC ni simi chwng ha kiphilwi hadul tukuwi chwng kwchak kormo pali thwngya, tabono ang jotono sao, chwng kwchak kormo pali dul thwngya, ha letaiwi chwng bokhrogo ha chwlwi chini o ha manmano chwng phunwi chwng bijoy misil khainai, obo chini smai takhuk tei bukhuk song, teibo ani se kaham kaham kok sanai tongo takhuk tei bukhuk song, ang bubagrani seleng, bubagrani khoroksa samung tangnai. Norokno ani kwbangma Maharani pur Teliamurani phaibaijak ang bai. Ano sao takhuk okra Animesh Debbarma sao, "Komol, you bring just 25 to 24 vehicle from your side, from the Assam Rifle, take part," hinwi sao. Ang jokhon chini committee ni ani joto bwskango achukjak ani sengkrak rok, takhuk Gorok song, takhuk Okosong rok, joto norok ani sengkrak rok basa di hinwi sao, ayang joto ni khe mwkhang phunukdi. Teliamura Maharani pur ani sengkrak rok, dophano mwthangnai rok, borok sao, Ata Komol, Ata Komol, borok sao chwng 25 ta gari chwng twlangya. Chwng nangkhe 100 ta gari twlangnai. Tobo phano bubagra to mwchang rinai. Chwng tini 84 ta gari tubui phaio. Chwng 84 ta gari tubui phaio. Takhuk tei bukhuk song swmai. Oboni chini swmai. Joto achuk thaio, nwi chichar achuk thaio. Tiprani wngwi batai lainai. INPT ni kaiba tongo. Chini 23 mane 23 ta achukthai tongo. Kwplai khainani bagwi oro tongwi bo WhatsApp twi norok message rohordi, Facebook twi bo message rohordi. Jotono nini jaiti, gusti, sinijak, sandai, puri, chamari phaimani wngthun, hamjwk thangmani wngthun, jotono no norok ekta no message ma rinai, bubagrano kwplai ma khainai takhuk tei bukhuk song, ha tai dophano mwthangmani bagwi bubagrano kwplai ma khainai. Takhuk tei bukhuk song, tei kok narwkni aswk saui no jotoni khapangni hamjakma twi chibai rohorwi bubagrano khulumung yapharwi ani kok oroni mwthaka, bubagra ayok lathon! Tiprasa ayok lathon! Tipra dopha ayok lathon! Tipra motha ayok lathon! Bubagra ayok lathon! Hambai. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang takhuk Komol Koloi no, chini Tiprasa thansani bagwi belai no nangkukmani kok chini bwskango narwkmani bagwi tei waisa belai belai kheno hambai. Phaidi hwnkhe chwng haino hai chini borom gwnang takhuk Anthony Debbarmano tangsao koboknai. Tai ang chini volunteer no koboknai bono risa bai khumriwi lamsoknani bagwi. Tei haino hai Anthony Debbarmani logi ang borom gwnang takhuk Rajesh Kumar Debbarmano bo dangsao koboknai. Ang lukurokno koinai borokno juthaiya tali riwi tei waisa lamsoknani bagwi. Belai belai kheno hambai. Belai khe hambai chini bukhukno, bo chwngno borom rwma bagwi. Ang tabuk sinimung rwnai, sinimung rwnai chini o amchoi ni je leader rokno, chini advocate Horidon, Bimol, Khokesh, Subhas, Prasmit, Sanjit, Ashok, Bishu, Donjadon. Borokno phaidi pal khai boni sinimungno rwmani bagwi pal khai chwng yapha khoroknwi bono lamsogano. Thasing sai thangkha. Colour swlamjak, buini yak bai rong swlamjak, abono chwng chini kwpalo silya hwnwi. Chini ha, chini mano khochaui se chwng silnai hwnwi sai thango. Aboni bagwi tini o thansao bubagra. Bubagra naio thansa. O panthoro mwchangwi rwkha bubagra. Aboni bagwi tabuk ang haino hai lamsoknai chini bukhuk Rumi tai Sukesh no koboknai borokno boni rwchapmung bai chini bubagrano lamsoknani. Abono chwng tabuk khna rainai, phaidi chini bukhuk Rumi tei Kusingno chwng o daiso ringwi bubagrano lamsokna bagwi chwng koinai bini rwchapmung bai. Pal khe phari bono lamsok laino. Haino hai jotono belai belai hambai, tei jotono haino hai khulumkha, tei bubagrano khulumo, tei oro phai manjak phaijak joto nabrai okrarokno ang khulumung yapharo. Thaisingo rwchabwi norokni kha jora, busu jora ani khorang sogwi kha saimaya. Tabuk haino hai tei tangsa norokni bagwi rwchapmung kha khaio. O rwchapmung bo norok khwnathokjagano hwnwi. Thaisingo to tangsa je rwchapmung rwchabwi thangkha. A rwchapmungno haino hai tei waisa rwchapdi hinwi chini da Anthony koikha. Hinkhe ang a rwchapmungno haino hai norokni bwskango rwchapnani thang tongo. Khakhai norok khna tongjagano. Phiya norokni logi nango do. Ang norok logi rwkha khe ang phan mano rwchapnani. Norok ani rwchapmungni logi logi yapha bai, chini rwchapmungni tal talo yapha bai ano logi rwdi. Ang kha khaio norokni logi mankha khe ang teibo phan khe rwchapnani. Belai hambai. Chini dadu bai, chini dara ni bagwi tei waisa phan khe yapha. joto bai malaiwi, takhuk bukhuk bai, okra chakra bai malai, belai kha tongthogo. Tei haino hai ang bubagrano hambai yapharnai, jotono kaham kwrwng tongdi, jotono kha thansa, kha baksa tongdi. Hambai. Belai belai khe hambai chini bukhuk Rumino. Norok nukha na, o thansani mario chini khoroksa takhuk okra, ma babuni soman, kubuino bwkha hamjagwi, bubagrani bagwi tini oro mwsai thangkha. Obono kubui, kubui bubagrani thansani mari orono phunugwi rwkha. Belai khe kha tongthogo. Thacheng bukhuk Rumi rwchapmani a gan sur kha khe se kwchangma bwthai thai phaio. Takhurok, nok kwrwi, nokha se nukhung, ogo mai kwrwi hwnwi je thangmani. Takhuk tai bukhuk, kheto o ongkhorkha hwnkhe, khetoni mai borbaiya sak, khetoni al baibaiya sak, chwng haba karya, haba karya o thansano, haba karya o thansano. Bubagrani je naimungno chwng bwthai ranai, bubagrani thansano chwng bwthai ranai. Belai belai khe hambai tei khakchangma ma rwo. Chwng tabuk phaidi, chwng haino hai koiphinai, kobangnai, chini Vice Chairman borom gwnang Ananto Debbarmano dais o phaina bagwi, tai bono borom rwna bagwi, tai bo kok narwkna bagwi. Phaidi pal khai haino hai taisa bono lamsung layanw. Belai khe hambai. O boyoso phano norok nukha na, dophani bagwi bwswk choba khai phaikha, tabuk jora bua kagwi poito, sengkre phuri poito, dophani thansa-o himwi tongkho. Bubagrani naimani, bubagrani thansani, bubagra je naimani, a habano kariya tabuk phano tongkho bo. Phaidi bini thani chwng kok thaisa thani khwna laiyani. Belai hambai. Tini chwng khoroktamni jonosobha. Kaisa hwnkhe Khulai Champahor, tei kaisa hwnkhe Maharani Teliamura. Ang hwnkhe Halahali Asrambari. Puila chini bubagrano puila ma khulumbo. Obo bubagrani sampli bai chwng khoroktham bwchai tongo. Poriskar. Chwng sao, ang nijibo sao. E bubagrano vote ridi, ano ta ridi. Tei tinini o sobhani sobhapoti, ani okra, ani kumui, boi swinai, kok tang swinai, tini Narendra Debbarma, tei oro jotto leaders, ar o tin jagani borok phainairok, kwrwngthamni borokrokno ani chobani chibai, jotto leaders rokno ang chobani chibai, ebong sikla rok, ebong sikkito kormochari, jotono ani chobani chibai. Tei Arokha Doptorno ani hambai, miya Arokha Doptor ani Behalabari bazaro hopung mwrwkha. Norok sai mankha. O swkang horo cycle kungtham takhogwi paikha. Borok khoroknwino khoroksa yak diriksa chotarika, tei khoroksano bokhorok wngkha, bokhorogo bui pasta sili nangkha. Aboni pore bono Khowai Agartala ang release khai, Agartala refer khai bono susto khai tabuk tubui riphaikha. Takhurok, abo bai kisu ya. Tini thaisingo je nokbar phunuka, je borokni tongthok phunuka, obo kuno din tei ruki maya, o tongthok din phainai. Ang kha. Maharaj ni muktwi antaji klaiya, hani bororok sao, Maharaj ni muktwi Maharaj joy wngnai. Hajar hajar borok telephone khai sai tongo. Maharaj ni muktwi hao klaiya, ei thansani mario kebo ruki maya. Ang sai rikha, da kwmakha. Da hao musi thangkha, da tei phaiya, musi thangkha, takhuk. Beiman khaimani Maharaj no. Maharaj ni nokhlao, Maharaj ni ganao ang bo achukjak, montri kwnwi debra yagra achugwi press conference khaimani sara duniani borok nukjak. Oboni pore bono muktwi khiklaimani, a muktwi magra thanai da, thansani mari. Ei thansani mari o ang tei bisi kok saya, Maharaj ni kok bai, Maharaj ni kok sanai. Maharaj no tummani orthat no Maharaj ni boktwi bo khwnanani bagwi. Bo tam salang, bo tam khai chini hano narwknai, chini hani bwsarokno tamo upodesh rinai, bo se sanai. Ang tei kok kwbang sana naiya. Sudu obono, o Maharaj ni ei 1500 markhao chwng tinjon bwchamani, o tinjon jekhaman kwplai wngwi takrai oi Khumulwngo Maharaj no khum mala riwi jekhaman chwng bijoy utsob khainani bagwi norokni thani ani obo narwgwino ani chobani chibai yapharwi Tripura hani tini Maharaj joy wngthun ebong Tripura, chini Tipra Motha joy wngthun, aswk sawi ang joton thani ani chobani chibai yaphari, ani khulumung yaphari, jotono hambai, aswk sawi. Okay. Belai belai khe hambai, chwng nukha chini Vice Chairman Tipra Mothani bini kok nangma bagwi. Tabuk chwng haino hai phaidi khwna lainai, kothoma swinai, laibumano sai khwna rwnai, Rajbongshoni laibumano sai khwna rwnai, Jawaharlal Nehru University ni Professor, Director phaiphuru ang bono twlangwi thango, saboni nogo twlang, Nandro Debbarmani nogo twlangwi thango. Bini nogo twlang thangphuru naithok tamno hwn hwnwi saphuru bo muya wa milik bosok khuk kaham kakai bo bwswk naithok bo bwswk milik abo ahai khe chini bukhukrok chini takhukrok naithokmani abono bo sai khwna rwo. Belai uanajak lakha a professor. Phaidi, chwng bini khugo khwnanai, o thansa, o thansano hamjagwi Bubagrani lamao, Bubagrani yaprio phai sokpaikha chini okra Nandro Debbarma. Phaidi bono palkha yapha khorokbai lamsongano. Phaidi bono borom rwna bagwi ang koinai chini bukhuk songno. Belai belai khe hambai, bono borom rwma bagwi, tabuk bini thani chwng kok thaisa thainwi khwna lai. Tini o tola sikok Pamphorni holao Tipraland no twiwi election ni pandani twiphang tai chini 186 number Maharaja Pradyot Kishore Debbarma Manikya Bahadur tai election o batainai rok tei Tripura hani bwsa Tiprasarok 186 jona rajani bongsorok Tipraland bagwi choba khainai ani chobani logisong borom gwnang, borom gwnang chwk, okra chakra kusu rwbak, norokno jottono ani tabukni sal twlwirokni hambai, yasi yagra andro sopong bai thainwi twiwi norokno hambai rwo. Phainai salmari saldogo chini chongmari wngnai ADC ni aphuru o sabo bo center o sok batai borok candidate hamya de kaham de abono ta uansuk di. Animesh de bacha, Komol Koloi de bacha, borokno jotono vote riphuru, Maharaja no se rio hwnwi uansukgwi ri di. Borok jotono Maharaja ni protinidhi. Chini ha kwmai tongkha, abono mannani hwnkhe thansa nango. Chwng jephuru ADC sanwi Upojati Jubo Samiti khaiphuru thansa wngma bai Bharatni Songbidhano kwrwi Songbidhan songsodhon khaiwi ma rikha thansani bagwi. Tabuk chwng phatarni nojolni borokrok bai phaiwi kiching miching kanwi chini thani phainairok bai o CPM bai riphuji agumon chai hwnwi twi bangriwi chwng tini satokjagwi bichar maya, manthai maya, chini ha sekjak baiwi yapha tolani ha paitwi paitwi chwng komorwi thangtwi thangtwi. Aboni bagwi tini chini mungsa se lama tongsio. O ADC area twiwi chwng Tripura ha, rajyoni khomota nai, Tripura land mankhai simi se chwng thangsinai. O Tripura land mannani hwnkhe no thansa nango, thansa wngnani hwnkhe no Maharaja no nango. Kwbangma bororok o neta peta hinana bibhinno rajnoitik bororok rajani mungwi jata jat khai borok raja, borok raja kotom khailangya age hwnkhe khe se phwrwnglaiya hinwi borokno lukurok thani nisra swnamna nailai tongo. Raja sabo abono kisa nokni swkango dadak sida kai sana muchungo tini belai to belai tongthok tini. O thansani lamano rwtogwi ma phaio ani swnamjak nini Tripura nini damin sanwi bodol wng tongmano yakarwi ma phaio. O Tipraland tamkhai nongkhorkha, sabo bumukti khlai, ang sai khwnaribano aboni kisa. Norokno Anthony sai kwlang thangkha, laibuma swinai, swinai hwnwi ang laibuma simi swi tongya. O thangnani bagwi Tipraland bo ang se tikhlaio. Ang sai khlaio norokno. Raja, Ishwar bai swnamjak se raja. Ha naikolna bagwi, lukuno twijlna bagwi, Ishwar se Kaitho se raja swnam rio. Mwnwisoni bagwi ha naikolnani khai raja. Mwnwisoni simi raja tongya. O hayungo tok raja bo tongo. Tokni bisingo tok raja khaiba Takhua raja tephuru. Takhua raja, Ingraji mano, Kokborok mano, chwng age nogo ri toni bono. Takhua raja, jephuru phaiphuru, bini sipai, tok sipai tongo, tokher hwnmano, oro okrarok tongo, borok sai mannai, tokher. 200, 300, 500, hajarok tokher, tok raja no guriwi Takhua raja no bo khe bawi tongo. Duai raja, duai raja, duai raja, guri punglai tongo. Yang bangphai kwthwi bo kwthwi kokthorok naituk lai. Hakhe kokthor makhai o tok raja no thangwi tugwi chario. Ang o sang Rotonpur thangwi sai bwrwichwkrok hok, hok, hok wngwi tongkha le. Oro phaiya chani no Rotonpur thangwi BJP tongnai rok burum burum thung. raja bodol kai phaibaikha. Abo se, abo se bui khwnawi ano nwng adino rajani kok piri himle. Tipra Mothani nwi ati ta satang di. Bwswk wngkha o Poschim Kunjumono borok happainani hinwi sai ano ringkha. Nwng naro thanai himle hai thanani ringkha ble thaya kota bo. Ta thangtrwngni bura kalo nwng aro Ganesh bokhokjakma nukya de. Ang hinkha ani nokthai thangnai de. Ang dui duruni mali. Ang kukur bai, ban bai, taikra bai, kuai bai, jate bai, thaibung thaijol lichu bai, joto buphai agino sibem rano paisok khika ble, kharwi thangwi yongwi ani tabuk thangkai muktwi kwlaio, ani tangwi kwra thaibung thaijol rok, nok rok ano nukhai kamma hai nugo, ang bagi nukjak ble bengal sotdi hinwi kondi bir bai, la, goba, yongla ba twiyo mas mangkai tamono, Kongkre manjagan hin tong ba, ang bagi se bokhok je paikha ble. Nwi saka. Raja, tok raja. Mang ya, mal raja bo tongo, posu raj, mangrung raja hwno. Kongji bai singho hwno. Singho, posu ni ba posu raj tongo. Urini uri raja tongo. Piyani piyarani tongo. Nukbai khna piyarani yai guri khai bini a sromik rok, paharainai rok bwswk jotoi bono kabai toni. Phataro nongkhor maya khai piya rok no nai nai de piya. Piyani raja tongo. Abo sabo swnam, nwng da swnam. CPM da swnam, kumni party da swnam. Sabo swnam. Isor swnam rebo. Raja ba raja no raja. Wani bisio wa raja, kwthwi phunga se wa raja. Sobrai raja swnam kwlangmani kwthwi wathwphang raja. Kuchuk wathwphang no raja swnam aboni slok rwchapmung tongo. Sabo bini senapati wng thangkha raja swnam phuru. Sabo bono sip sip thangkha. Abo tini jora kwrwi ang saya. Kwthwi wani bero wa raja, kuchuk wathwphang raja. O raja, nwng da ang da swnam, nwng o raja ni siniya ko. Chwng party ni borok rajyo sabha no president hamjaya hwnkhe, general secretary no hamjaya khe, bono buta buti khe norwi kumni borok no general secretary chongo, kumni borok no president chongo. Phiya ba raja no hamya hwnwi buta buti khe kebo raja chaima odhikar kwrwi. Isor bai swnamjak, Kaitho bai swnamjak raja no norwi tei kaisa raja chanani achuknani odhikar kwrwi, Isor se odhikar riya. O raja, tini 196 raja chini gana achukjak. Khoroksa, khoroksa khaiwi Tiprasani jatini raja Chandra, chini Assam rajani simi chengwi 184 nong raja, Maharaja Bir Bikram jora, i hao raja chalangkha. Bharat bai hamya golo bwsla Kirit Bikram raja chaimaliya. Bini bwsla tabuk Pradyut Kishore Debbarma Manikya Bahadur. Ahai khaiwi, khoroksa khoroksa khaiwi, 186 nong raja, Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, tabuk bo rajbongshoni chati hai wngwi chwngwi kwthang tongkho. Chini gana phaijak. Raja no karwi tei kwrwi. Chini nukhung rogo nukhungni kaisa kirijaknai, manijaknai borok tongna nango. Nukhungni okrani bihik bwsani kok khnaya, tai bumani kok bwsarok khnaya. Tini ubo albaidi khna kamla duikani hachuk khna hwnkhe bo buini yakung khlai tongkha. Ang bihik bo ali phoidi hwnkhe berai tongkha. A khna tei hachuk nang se no. Kirijaknai kaisa nukhungo kotor kok tongya hwnkhe, chukjak kwrwi hwnkhe a nukhung bumuk chalangya, a nukhung sarkar wng thanai. Abo hahaino je kono party o kaisa bo pungkotjaknai, tamni golijaknai, bono pungkotjaknai, chukwijaknai, kirijaknai kaisa khom khom borok nango. Abono chwng tini rajano mankha. Nini rajniti neta, montri, tontri, nini nini o president secretary rokno ahai khe, matwkhe borom borokno sewi mano hai bono se maya. Bo tini seng yakarwi, bokhorokni motok yakarwi, Tiprasarokno mwthangna bagwi, Tripura hano narwkna bagwi tini changri khai chwng bai nongkhorjak. Tamo nwng raja phai wngnai? Nwng sabo swk montri chana? Sabo swk? Nini ha se kwrwi hwnkhe, yapha tolani ha pairwk pairwk, bisi phairwk, bisi thangrwk, chini yapha tolani ha pairwk pairwk, yapha tolani ha se kwrwi kha khe, borok bachaui kok sanai, borok bachai langma rohornai, tin tala dalan, 1 koti rang, borok bachai chanai nwng. Nwng tabuk khai kwlai hwnkhe nini busuk bwsani pap nangnai borok tamo o borok bongni nispap cherok tamo wngnai khai. Ang phungrogo beraina khe Don Bosco school phaisingo thangkhai cherai bwsa bwsa sida naithok naithok English free papa Hindi salai man nukhai muktwi chop chop boile atwi nukhai mwngnani tongthokna se ani le muktwi phaio tamni phai. Mo cherorok bo papni bagwi, samni papni bagwi torwi logwi borok lathi jagwi, satok jagwi, chakri mai nok phuk kwrwgwi phatani phaini nojoli jat bai tokha kosom bwsarok bai satok jagani sampong tam pap tong muktwi chok chok phaio. Norokno natok saya, natok khai tini ang lecture ya. O hani ma khaiman khaiman ang 53 bosor khaika. Ani nok huk kwrwi kha, kua bej rijak kha, kokoro bej rijak kha, ronok bokhokjak kha. Ani bwsala okrano chegwnwi ya mani bari bai boi kwthwi hai belai ri phaijak kha, bo tamo se. Bwthang time khe ang litrangni boksa bawi khari ma thangkha Khowai town o. Kwrwi kha. Ai phano. Yakaiya. Ang ani phola bai swmai tangjak tongo. Simango phano Tipraland hwnwi thwinai ang hwnwi. Khopjak. Ani bekereng khopjak, bekereng phano Tipraland, Tipraland hwnwi ha tola sai tongnai. Yakaiya. Ang kubuino se hamjago. Ereng hamjakya. Tini nwng tamo rajano borom riyaknai? Thansa se nango, tabuk thansa mangnai. Joto party khainairokno, dal dal khainairokno koyo. Norok phaibai sidi jotono hani bagwi. Thansa khai sini hano sek ma sinai. অধিকার ভিক্ষা করে পাওয়া যায় না, অধিকার আদায় করে নিতে হয়। Adai khai nangnai chwng. Chwng tabuk aswk bisi kwtwngma bujak tokjak transfer khai sasti rijakmang rijakmang bolong halong hachwk hapung bai totra kichigwi buino awai khaimani phaibai thangjani phaidi hani bagwi choni bagwi hinwi phaimani tini ani kolom tini bwthai thaika. Ho, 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 phainairok. Tai CPM o Congress o kiphiliya. Borok bujikha ha Tipraland mai khe chwng thangliya. Ahom bagwi tongthago. Ani kolom tei bwthai thaika. Ahom bagwi ang thwi thangphano tei uanaliya. Tipraland ni dabile tongsinai tongsinai. Pal thansa se nango. Gurjung murui bo dapholi mano pali phan baksa hwnkhai. Laiphang tali bo hor murui mano pali khak baksa hwnkhai. Buphang komor bo bwsa achaio bwchlwi sanai tongkhai. Buma kwrwi bo bwsa sak toma kwrwi bo toksarok thango mairung khoi nai tongkhai. Wama kwrwi bo waksarok thango, waga dai nai tongkhai. Buma kwrwi bo saklwi thango, bayanai kaham hwnkhe. Raja kwrwi bo ha narwk mano, montri kaham hwnkhe. Tei kwlwkjak dophano mwthangwi mano, kaithwi tubai mankhai. Thwi to nang tabuk. Norok aswk tongo ang uanaliya, tai kwmaliya chwng. Ano Anthony sai thangkha. Ang sudu tabukbo ang ani ang tini boi tungna naima se. Sapuka kaisa chini Treta jugni simi Koli jug jora 186 toma rajani itihas. Tipra bisi tamno hin, ek dui lekhamung tamno hin, aborok jotono swijak tongo. Norok pai poribai de, ano phan de, tei kaisa boi kotorma computer jak compile khai tongo, paitwi paitwi wng tongo. Ano Maharaj phan dikha, nono ang thapung nono rang rinai sapuk de itihas no hwnwi. Ang phan mankha, sapuk nai taklai no sapuk tai kaisa sapuk nai. Abo simi khai tongya ang. O Tipraland tam khai khaikha. Abono khe sanai, jora kwrwi phano mon simi khe sasinai. Ang tei kaisa kok sana muchungo tini, Animesh no mwkhang nugwi, puila bo bini sebuk yakarwi, engineer giri yakarwi phaiphuru, Khowai ni bus stop gana bus romwi, bus romwi berarwi bono saman tongo. Ayung, nwng Dosrot bodla Dosrot wngdi do, hinwi bono ang rwari man tongo. Kwcharo sita phuta wnglaiwi kaklai phulai wngwi, abo chini soitan belogwi chwng kakjak tini o Animesh chok chok hani bagwi phaikha. Tini kwbangma kakjak takhukrok bai ang malaikha. Miya bo haino nini Pabitra Bhakti Jamatia, age Delhi, Indira Gandhi thangni kabui nairok, ama chwngno bajin hwnwi kwthang tongkho, tabukbo bo sorok bodon bihi. Chandrodaya kuni bo nung laikha, miya malaio rajani aro thangphuru. Tongthokha. Hwnkhe tamo khai o Tipraland phaikha boroni. Sabo tikhlaikha. Ang saya, tini ma sanaikha, ang bo thangnani kasukha sal thanglwk thanglwk, norokno siri kwlangnani. Ang khaio hwnwi kung chugwi sanani ya mo, norok sinam bagwi se. Ang biswknwi 2007 8 door to door boni nogo bini nogo guri sukha sala tipan borok rok bai. Chwng tamo khai thangsinani tai andolon khaibo. CPM thangkai gonomukti khai thangjagwi, Congress thangkai bo ST cell khaijagwi, Jonojati thangkai bo BJP thangkai bo Jonojati Morcha swnamjagwi buini khikrok khai. Tokla sikiri khaijagwi netarokno ai khaimang khaimang chini ha paiwi komor thangba tai kunu lama kwrwi kha. Am bagwi mungsa se lama tongkho chini Tiprasa thangnani o 186 no rajani bongsorok thwng thangnani lama da tongkho. Hwnwi uansukmang uansukmang ang khoroksa khoroksa khaiwi chini joto intellectual borok thwng tongmani aborokno ang 103 jona borok bai thangwi salaiwi se o Tipraland tikhlai. Khwnadi, ang borok nok mung thangwi borokno swngo je borok bai malaio ang tini kheno. Chwng to kwmasuk painang kha. Nini khapango mungsa swk lama to tongkho ni bab man to tong. O Tiprasa rajbongsorok thangnam bagwi to tongkho ni bibigo kiya sadi. Baksa ba bolongno kwrak ma khainai chwng. Baksa ba kaham khe lekha pora ma khainai. Baksa ba sok tongna ma khainai. Baksa ba tei sao, baksa ba sao. Kwbangma hwnkhe ang sao aphuru. Ani le kaisa ani bibigo uansukma tongo, kaisa lama tongkho, tabukbo chini thangnani tamo chwngno Songbidhanni 3(2) wngkha chwngno ADC area, chwng komor thana wngkha hwnwi ADC area boi rikha, prosason rikha, norok soton hwnwi. Abo no tumung rajyoni khomota mankhai, abo kaisa chini thangna tongkho, nini mukhyamantri, nini sipai, nini sok kisu wngnai, abo mankhai, twima twisani bokhorok nini aro, abo electric, gas nini aro, joto waphang waphang phailiya kai, o tokha kosom bwsarok tei nok tangmaliya, chini aroni ha phaiya kai, H nangmaliya tokha kosom rok. Chini aroni gas phaiya kai, andra guna tongkhnai. Chini twima twisa bokhorok bandi chwng hapung hatai swbai manwi kai khai borok twi maliya. Chwng khai chwng sasinai, o kubun ti tei da koto, au mono khailai sinai. Thang ka tai kaisa ati mai tei khaiwi. Tau khai bo samung samung ang thangka 103 jona khe norokno sai khwnarnai. Chandra Mohan Debbarma headmaster high school ni. Rikta bono thang saika. Tei khe thangka Noresh Chandra Debbarma deputy secretary. Bo retire. Amo thangkha Ogor Debbarma, accountant, retire. Amo thangkha Krishna Mohan Debbarma, PWD ni overseer. Amo thangkha NC Debbarma, director, All India Radio, INPT o bo aphuru o chairman wng tongo. Tarpore Mohan Chandra Debbarma, ex EM, INPT ni. Ampor thangkha Narendra Debbarma, teacher. Bo drama khainai. Amo thangkha Anthony Debbarma, Borok People Human Rights Organization ni. Bo se ano thangphuru yok ang bisik sila naya, ni nai 8 number nai nai bo swkang bo muitu wngjagwi. Thangkha Lalit Debbarma, ONGC khainai, ampore Samacharan Debbarma, SDO electric, ampore thangkha ang Amulya Debbarma teacher, Simna, ampore thangkha Chitto Debbarma, TCS officer, ampore thangkha Parsuram Debbarma, SDO retire. Nang, nang, nang. Bon twi rwna thosai tangkhe. Parsuram Debbarma, SDO retire. Mulok Chand Debbarma, ex EM, Congress SDO khai tongo aphuru. Nilmoni Debbarma, Pastor, Sodor North ni. Gauri Shankar Reang, Congress ni. Roti Mohan Jamatia, Congress ni, ST cell. Debobrata Koloi, ex CEM. Dinesh Debbarma, Congress ni, Khowai. Basu Mok, Sabro Monu, Congress ni. Bimol Chakma, Congress ni ST cell ni, Abhoynagar. Tei Pramod Ranjan Debbarma, senior TCS officer. Bir Chandra Debbarma, senior manager, Gramin Bank. Chirag Kumar Debbarma, MA, teacher. Nishikanta Debbarma, Under Secretary, retire. Buddha Debbarma, Deputy Secretary, TPSC. Agon jora kwrwi kha hwnwi ma saliya, ang pailiya se sasinai. Hingkhe tabuk paithago ang koina muchungo. Chwng tabole thansa wngjak. Chwng Tripura hani bwsa, Tiprasa, 186 jon rajani bongso, o rajbongso ni thwi chini sago tongo, tang kwplai jat, bokhorok bongya jat, chini hano chwng sek nanai, Tripura hani bwsa, Tiprasa, Tripura rajbongso ni borok, borok rok chwng, chwng tabuk changriri khaui, pakori sorui, yago da kobok twiwi, chwng kok thacha kha baksa wngwi choba khaisinai, Tiprasa, kok thansa, changriri khaui, Tipraland bagwi, nalai naisinai thansa. Hambai jotono. Belai khe hambai chini laibuma swinai, kothoma swinai, chini borom gwnang Nangdrok no. Phainai chwng tabuk thaising sai thangkha chini okra borom gwnang Animesh Debbarma no second Dosoroth Deb wngdi, bini jaga no yachakdi, bini achuk phano yachakdi hwnwi hwnmani. O Animesh Debbarma engineer khai lakh lakh beton man tongmano yakarwi phaiwi thansani bario dophani bagwi samung khainani phaijak. Bono koboknai chwng, bono dais o phaidi hwnwi, tai chwng bono chwng borom rwlainai, aboni yagulo bini kok khnanai. Norok khna khna, wama kwrwi bo waksa thango, tongma kwrwi bo toksa thango hwnwi. Phaijak chini o constituency ni candidate nahar nari ta phano khom khom dophani bagwi thansani bario choba khaina hwnwi ready wngjak. Belai khe hambai, tabuk jora rwjaknai chini General Secretary Tipra Mothani borom gwnang Animesh Debbarmano. Hambai. Jotono prostut tong nai je boktita khnana bagwi. Puilano tinini pandani twiphang borom gwnang Gorkishore Debbarmano ani khulumma yapharo. Tei khulumma yapharo chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore Debbarmano. Tei oro moncho phaijak da pai thangkha hinwi sanai norok sio hai te. Chini uncle Ananto. Tabuk ano nahar rakya bo bui tam hwno hwnwi. Bono bang khulumma yapharo. Tei oro thachingo ani age kok sai thangnai chini Yong Norenno nugwi belai kha kokom ma tongkha, bono bang khulumma yapharo. Khulumma yapharo moncho kwbangma senior maphani somanrok. Hamjakma yapharo ani takhuk Komol, takhuk Anthony, chini singer Romi Murasing tei bini buphayungno, joto hakchal sampani phainai takhuk tei bukhuk songrokno ang paiphlaiya hambai yapharwi kwbang kok saglak. Tinini kok sanai chief speaker wngkha chini Bubagra Pradyut Kishore Debbarma se, bini bukhuk twi se norok khnana. Takhukrok, chwng tangwi tini thansani kok ma sa. Norok khwdwi khnakha kuno somoi je chini Maharaj rok ADC nirbachono bwchamani kuno somoi khwdwi khnakha hai je khnakha, khnai kho tabuk jora. MP wngkha, rajyoni montri wngkha, kintu ADC o phai vote bwchamani Raj poribar ni borok ei prothom bwchao, tamwngwi chwng ma bujinai abono. Chini ha wansarok bai sekjakmang, sekjakmang, chwng mochom sangwi thangkha, chini ha pai thangkha. Jokhon Maharaj nukha, agami 2026 o Tripura rajyo Delimitation Commission phaigunai, lok songkha goniwi jokhon Bidhan Sabha, sangsod, nini MP montri rokni seat chongjaknai, a jora tini chini 20 ta seat tongma teibo khosorwi thangchinai, buini bwsa teibo habwi tongo. A jora Maharaj Pradyut Kishore chongkha, mo ADC ebong chini Tipra rok tongmani jagano simi phano khobwi chwng Greater Tipraland manya khai chwng komor thangnai takhukrok. Kintu chwng muitu manarokni Maharaj tini tangwi kap, tangwi tini Maharaj Greater Tipraland kok ma sa. Karon Maharaj nukha, bukhuk bai simi Tipraland ni kok sao, montri wngna bagwi simi chwng Tipraland ni kok sao, toksayo simi se phai chwng Tipraland kok sao, Takarjalao Tipraland kok sao, Delhi thangwi Tipraland kok sajakya, Agartala Assembly Tipraland kok sajakya, abono Maharaj tini hino, bwkha bai jara Tipraland sannai, jatino mwthangnai rok phaidi thansa wngnai, chwng thansa khai Tripura o Tipraland tubunai, aboni bagwi se tini Maharaj Pradyut Kishore ADC nirbachono vote bwchao takhukrok. Bini bagwi thaching uncle Ananto samani, chwngno nai vote ta ride, chwng bwcha khable vote o. Animesh no onek borok hamya hwnnai, kebo chalak hwnnai, kebo Chanakya hwnnai, kebo Narad bo hwno Maharaj. लोग मुझे नारद बोलता है। अरे जे borok rok ano Narad hwno, Maharaj को पूछो। Maharaj IPFT bai kok salai phuru meeting o ano toso toniya. मैंने महाराज को पूछा था उस दिन, महाराज जी हमको रखिए, हम भी बात सुनेंगे। महाराज ने बोला, तुम्हारा जरूरत नहीं है, मैं खुद बात कर लूंगा। A party tini bahai khe ano Narad swnamkha? Maharaj de ang kok bai cholinai na, Maharaj ni kok bai de ang cholinai? Norok sale ang se Maharaj ni kok bai cholinai ble, ang bahai khe Narad wngmankha? Hano jara khaknai, thansa jara naiya, tini thangwi bui bai 12ta seat baglai mano, ar Maharaj no pasta seat bago. Bini bagwi chwng sana muchungo takhukrok, norok bai chwng bulai thansa chwng wng manya. Maharaj ni tini ni message ano bo sai rohoro. Love, hamjakmani se, bulaiya, toklaiya, kwthalaimani se, bini bagwi chwng bukhuk Rumi no oro twi phaikha. Panthoro mwchangwi pungkha tamo? Yongla khorang ar hugo mwchangwi pungkha khwna se di hai te. Abo se Maharaj ni message. Maharaj tini sao, Tripura no chwng tei kosokna riliya. Jubok rokni jodi thwi tongkhai phaide, chwng kasunai ma Tripura no, Tipraland tubui phainai. Chwng bohu neta nukha Delhi thang kok saya. Kintu chini bubagra tini Congress khai tongmani, Congress jakari rikha. Tamni bagwi dophani kok ma saya. Maharaj kabo tamni bagwi kap. Bui sao Maharaj kirijagwi kabo. Takhukrok Maharaj kemno kiriya, kirijagwi kabya. Thansa khlainani muchungma thansa khlai maya. Abo se bwkha kabo bini. Maharaj tini kabo thansa tangwi wngya. Bono bo tuo. Bobo nongkhorwi thango. Ang sana muchungo. Thansa samni bagwi saidama? Thansa phai mwkhang phunugwi tei waisa thangnai bo thansa wngmaya. Thansa kok chogoi pokoi, kok thokai sanai rok borok bagwi thansa wngmaya. Thansa borok wngmano. Je borok rok nok nukhung khibiwi Greater Tipraland tubunan bagwi swmai tangmannai borokno thansa wngmano. Tini bubagra swmai tangkha Greater Tipraland tubui rwphainai takhugo. Chwngno onek borok bengaio. Maharaj ni party tini bengaio. Abo kwrwi kha ble, Tipra Motha kwrwi kha. Daily TV o phai tha maikang mwkhang hai khe sai sai tong, tha maikang nukhna ble norok. Tha maikang mwkhang hai khe daily sai tong phaio, Tipra Motha kwrwi kha, TSPC bung tabuk. Ang sana muchungo, Nirbachon Commission ke shraddha janiye bolchi, TSP party no, Tipra Motha party, chwng somorthon khai nirbachono, TSP party ni registration no twiwi somosto Tipra Motha ni prarthi rok chwng candidate batai lai khai te. Chwng chithi bo rinai, Maharaj ko maine phone kiya tha subah. Maharaj, we have to send one letter to the commission saying all the Tipra Motha candidates, we are contesting in the symbol of TSP and TSP we are supporting. Sutrang chini Tipra Motha ni flag chwngno use khaina rwdi. Andro se symbol chwngno byabohar khaina rwdi. Mo marino norok kebo ta pokdi. Takhurok, abono twi jeswk tha maikang thaipung hai chehara rok daily daily nugwi sai tong phano, TV sai tong phano, TV bondo khai rwdi, mobile bondo khai rwdi. Thansa naiya borok rok se hai sao, jara thansa nainai rokni taklai slogan kaisa no wngnai. Kiri korok tang di, bubagrani androso marino ta koro di. Ta koro de, a mari se chwng vote ma rwnai. Ar jara thansa naiya, jara shanti naiya, jara gonotontro naiya, a borok rok uttor mannai agami 6 tarik April o jokhon androso pit sakai pit, pit sakai pit, thai kaisa vote tonglak bongni, sudu androso no androso wngnai noknai takle. Norok chongwi de man? Manik Sarkar no ang kaham hin samaya. महाराज, मैंने मानिक सरकार को अच्छा नहीं बोल रहा, लेकिन मानिक सरकार 20 বছর ত্রিপুরা মুখ্যমন্ত্রী khlai thang phuru birodhi dol rok flag ma kaio, birodhi dol rok bazar sobha khai mano, birodhi dol rok slogan ri mano. Tulasikok hai jaga porjonto ang MLA, ex MLA ang boktwita ri thango. Ekjon CPM ni neta kormi boroi bwsli khitari hadul to durer kok. Kintu tini je sorkar, je party tini oro Tripura o sorkar chai tongo, kuno party no borok flag porjonto kaina odhikar riliya. A borok rokno jodi norok khomota tukhai, chwng neta, chwng bubagra, bubagra hai borok se borok birud khai mano, Animesh Debbarma hai borok se birud khai mano. Sadharon jonogonni poristiti boro thang sogwino norok se bichar khai vote rwlai se takhuk rok. Bini bagwi ang sao, thansa o phaidi, bubagrani androso mario vote ridi, kwplai khai borokno chwng mechenwi ma phunuknai phainai 6 tarik April o. Ananta Babu thajing ang swngbai. Uncle, ang bo agi muitu blai phri phri phri. khe kokjakma kok saliya bo tini. Borok bo police rok bai rijakmani muitu bwlai simi se phri phri klai si tong hai. Thasingo nai nai male Uncle Anantoni talkao MDC hin sijak nugo hai. Takhuk Komol Koloi khub loraku young man, Kokborok ni puila channel khulogwi Tripura o kaisa revolution tubukha, abono chwng oswikar khailiya, bini bagwi yapha khoroknwi kubuino Komol ahai borokno chini dorkar. Ar Komolni khangar thaini obo nok nainai ang MDC sijak nukha, nok nukya, ang khe nugwi paikha. Wanana kwrwi ta wanadi. Da khumti twi jara tini sikri sokrok khainai. महाराज, मैं जानता हूं, आज बहुत जगह में पांच छह बाइक लेकर के हमारे समर्थकों को आने नहीं दिया मीटिंग में। क्या फर्क पड़ता है? ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता। Je borok rok vote rinai bwkhao pangkhe sipkha, bono nwng o jonosabhao kasupano, nirbachon dino nwng kasui maya, bo vote rinai rinai ang no somari o aite. कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई, समझदारों को इशारा ही काफी है, समझ जाओ। Chwng kintu khun kharaba naiya, समझदार समझ लिया क्या करना चाहिए। Ang usi ang boron prarthi, chini batija klaio Samol no saka, Samol, emon din phai tongo Tripura o, Bubagrani birudde kebo thanglak, Bubagrani birudde sara prithibini Tipra rok thansa wng thanai, abono keb kasui manglak. Nwng Samol, nini NC Debbarma Mevar, jotono ek dolo Bubagrani thani phainani baidhyo wngnai, agami 10 tarik April o jokhon vote bakso voting machine khuloknai, sara Tripura keno prithibini Tiprasa ek wngwi Bubagrani yakung tola phai ma klainai. Kebo yokla. Bini bagwi bulainao chwng ta thangne, tanlainao chwng ta thane. Ahaino jonogon wansugwi paikha. Chwng tam khainai saidoma? Chini samung tam? Norok chwngno vote rw phutani khaina bagwi ya. Ang 5 bosor MLA tongphuru bo ang cherai norok ang nuk khnai te. Onek borok chukiya. Tube call ri mano 5 lakh se 5 lakh रुपए मिलता था। फिर भी मैंने ट्यूबवेल लगाया, कहीं मंदिर लगाया, कहीं पैसेंजर शेड लगाया, बहुत कुछ काम किया। एक पैसा भी अगर खाया था उस दिन, चप्पल उठा के फेंको मेरी तरफ। फिर भी कुछ लोग बोलता है, "अनिमेश पैसों के लिए काम करता है।" अनिमेश कभी पैसों के लिए काम नहीं करता, अपने दोफा के लिए काम करता है। Tini jora dophani bagwi samung tang tongo. Tam tongmani, ang sable nokhan nukhung hai se. Bubagrani adesh, abono palon khainai. Nok kwrwino chwng nok rwnai, abono chini protishruti. Twi nwngjakna jaga kwrwi chwng twi nwngjakna jaga rwnai. Engineer jodi chwngno thokok khai, lama kwrwini bagwi kol kai maya, a engineer bo thwikha ani thani hai. A engineer thwikha, sanai, अरे राजप्रासाद महल बनाया था, उस दिन कहाँ का सड़क था इधर? कुछ नहीं था। अपने कांधों में और रॉड, सीमेंट, पाथर horino Rajprasad khara khaisipkha. Ar tini ekobingso shatabdi o tini bwchawi engineer jodi ano lama kwrwini bagwi kol kaimaya, building tangmaya, thwikha engineer chini thani aite. Chwng jonogonni kam khaina bagwi se montri wngnai, jonogon vote ri rohorwi Khumlwng thang thwi tongnani a borok ya hai se. Ar chini imang Khumlwng bai thakya, chini imang Greater Tipraland mukhyamantri jora twi chwng maya sak, chwng thak glak takhukrok. Bini bagwi ang kok kolok saliya, Bubagra moja chajago ano kok rok sakai. Sarigo, राजमहल thangkha Animesh के लिए कुछ लाओ, उसको खिलाओ, आज तो जबरदस्त भाषण दिया hin sawa. Kintu chainai ang thangwi kok kwkhwi sanan din tini yak onek onek jora muni rinan jora tongo. Kintu chwng sio je kok kwkhwi bo jora jora sana nango. Ang sapai na to, ये तो मेरा इलाका है। Ko sob apne bhatija, apne dada, sob lok joto se oro chini attiyo sojon nang hai se. Ta wanadi taklai Bubagrani marino phaisinai. Norok bo thangdi, tukui musui kaham khe vote rwui Bubagrani bodol chini joto takhuk Komol, chini 23 jon prarthi Tripura rajyo o, ar INPT ni panch jon, 28 jon prarthi no, chini prarthi rokno andoroso symbol o, ar INPT ni korat symbol o vote rwui 28 jon no 28 jon jidi rwui taklai Khumulwng dokhol khlai ridi. A kok, a appeal naragwi ang ani kok kisi samani orono takhukrok ang mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Ang hinai tak slogan, Maharaj ki, ang khe nok jai ho hwnwi. Maharaj ki! Maharaj ki! Maharaj ki! Hambai. Belai belai khe tongthokha o Tulasikhorni je candidate chini borom gwnang Animesh Debbarma no norok khana khana bo rang chama tongkha hwnkhe chapol bai phano buphai de hwnwi. Bo jodi no rang no hamjak khai, bini a chakri, engineer, 4 lakh, 3 lakh beton ma tongmani, oro kosto khai da hai khe chapol twi himwi o kheto pathor phai khumu, phai glak khumu, tamo khe dophano hamjakma bagwi se tini. Ang abo bo kobokna muchungo, bubagrani kok khnana swkang, chwng nugwi tongo, football field o thangkha hwnkhe, saboni yakungno sabo ta khlai. Nwng football kwrwng hwnkha khe, nini yakungno swbaiwi ang paina naio. Nwng football thwngna rwngya hwnkha khe, kwrwngni yakungno tansuna naio. Abo se tabuk choli tongo. Thaiching norok khna khna chwng tabukno khobor mano. Lolit Bazar, Rani Bazar ni Kobra Khamar amchaio chini takhukrok je Tipra Motha, je Androsoni symbol tei samung tangnai thansani marwi him tongnai rokno da bai tanwi bokhorok phati rwui gari rok swbai rwui GB hospital tabuk thanglai tongo. Takhukrok, o bubagrani mokolni muktwino chwng tei hawa khiklaiya. Da bai tan phai de, ang hai Anthony Debbarmano guli khai bwthar rwkhai, hajar jona borok bat kwthang tongkhai, ang thwina raji tongo. Abo se chini Androsoni symbol, obo se thansani symbol. Phai de, chwng tabuk khna laino taisa haino hai. Rajani hawa tongwi se rajano hamya sao. Bobo hai dopha bo, bobo hai dopha, o dopha, rajano hamya sanai, bumano hamya sanai, buphano hamya sanai, buma bupha swraina nanglak, bo haino gaija langnai, bo gaija langnai. Aboni swmaino tangwi tabuk chwng phaidi chini bubagrani khorangno khwnana bagwi, thansani manwino khwnana bagwi, tabuk bubagrano chwng daisoi rwnai, bono risa rwui lamsokna bagwi ang kobongnai. Phaidi joto palkha bachaui bubagrano borom rwlaino. Phaidi palkhai yapha khorobwi bubagrano lamsogwino dayoso. Bubagra! Bubagra! Tipra! Andros! Bubagra! Thansa! Ang koino tabuk bubagrano khum bai risa rwi borom rwna bagwi. Bubagra! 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 Thansa! Bubagra ke! Bubagra ke! Ang tabuk khulumui bubagrano mag yaphar rwsinai. Thank you, Anthony. आराम से, आराम से, सब लोग, achuk di. बैठो, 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 बैठो। Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo, khulumkha. आज यहाँ में हम लोग के सीनियर लीडर्स हैं, कैंडिडेट्स अनिमेश देववर्मा, हमारा नरेंद्र देववर्मा, अनंत बाबू, कमल कोलोई, लेकिन उनको भी छोड़ के यहाँ में बहुत लोग हैं। बीना, हम लोग का बीना यहाँ में है, यहाँ में बिशु है, यहाँ में और बहुत लोग हैं जिनको मैं अभी नाम से, राजेश है, मैं सबको नाम से नहीं बुला रहा हूँ। यहाँ में रूमी है, जिसने बहुत अच्छे से गाना गाया है। आज बुबागरा, आज बुबागरा इतना, एंथनी, आपका, आप बोल रहे क्या गोली देगा ना, गोली मारना है। क्यों गोली मारना है? अगर गोली मारना है एंथनी को, तिपरासा को क्यों गोली मारना है? ये इलेक्शन है, ये दंगा नहीं है। यहाँ में तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा, कोई भी तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा। ये बुबागरा अनुरोध करता है सबको, क्योंकि डेमोक्रेसी में इलेक्शन होता है, लेकिन जब बुबागरा थांचा बोलता है, थांचा लीडर का नहीं हुआ, नो प्रॉब्लम, लेकिन थांचा तिपरासा का होना चाहिए। इलेक्शन होगा, सीपीएम हो, आईपीएफटी हो, कांग्रेस हो, टीपीएफ हो, तिपरा हो, बीजेपी हो, जो भी हो, लेकिन बुबागरा सबसे अनुरोध करता है कि तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा, क्योंकि अगर तिपरासा तिपरासा को मारता है तो वो लोग जो बाहर में बैठा है, हम लोग का दोफा को देख के बोलता है, अरे देखो, ये तिपरासा तिपरासा थांचा बोलता है, लेकिन एक दूसरा को देख भी नहीं सकता। रांग के लिए, चुआक के लिए, थोड़ा सा पद पोस्ट के लिए तिपरासा तिपरासा को नहीं मारेगा। ये बुबागरा अनुरोध करता है सबको, क्योंकि इलेक्शन 5 साल में एक बार होता है, 5 साल में एक बार इलेक्शन होता है। लेकिन अगर तिपरासा ने तिपरासा को मारा तो दोफा हमेशा के लिए बंट जाता है। इसके लिए बुबागरा दंगा, वायलेंस, शांति चाहता है। ये दंगा वायलेंस से कुछ नहीं होगा। आज पाताल कन्या आया, पाताल कन्या से मेरा बात हुआ। मैं आपको एक अच्छा खबर देना चाहता हूं। पाताल कन्या भी बुबागरा का संग है, पाताल कन्या कहीं नहीं गया। आज विजय रांखोल से बात हुआ, विजय रांखोल ने फोन किया, बोला, "बुबागरा, आप आगे लड़ो, मैं आपके साथ हूं।" विजय रांखोल भी अपने साथ है। चित्तू बाबू, जिसने अपना पार्टी का सैक्रिफाइस किया, तिपरालैंड स्टेट पार्टी और तिपरा को सामने रखा, वो भी अपने साथ है। सामने रामचंद्र घाट आश्रमबारी में बिनोय देबबर्मा, आईपीएफटी तिपराहा, बुद्धू बाबू, आईपीएफटी तिपराहा, वो भी हमारा तिपरा मोथा में है। थांचा हुआ है, ठीक है, पूरा दोफा का, पूरा पॉलिटिक्स में थांचा नहीं हुआ, एक पार्टी को छोड़ के सबका थांचा हुआ है। तभी भी आज भी मैं सबके सामने, मुझे शर्म नहीं लगता, क्योंकि ang bo puila Tiprasa, ulo ang Tipra chairman, हम बोल सकता है। आज भी बुबागरा एनसी देबबर्मा का आदर करता है। आज भी बुबागरा मेवार जमातिया को दिल से प्यार करता है। एक समय आएगा जब हम लोग सब एक होकर हम लोग तिपरा में chini ha chini sason करेंगे। तो जो लोग आज मांडाई में लेमन को मारा, सुबोध को मारा, किसी का गाड़ी तोड़ दिया खुमुलुंग में, यहां में तिपरासा को मार रहा है, वहां में किसी का झंडा निकाल रहा है, हम आपको बोलना चाहता है, अरे आप झंडा निकाल के फेंक दो, फेसबुक में बुबागरा को शिलोंग का अनारस बोल दो, बुबागरा तब भी आपको प्यार करेगा, तब भी हम आपको प्यार करेगा, क्योंकि हम तिपरासा को प्यार करता है, आपका पार्टी देख के आपको प्यार नहीं करता है। ये मेरा मैसेज है। कोई ने फ्लैग निकाल के फेंक दिया, किसी ने पोस्टर फाड़ा, कोई बाइक में जाके घूम के 10-15 गुंडा लोग तिपरासा को धमकी दे रहा है, किसी का बाइक तोड़ रहा है, किसी का गाड़ी तोड़ रहा है। अरे, अगरतला में बैठकर इतने लोग बैठा है, हम लोग को तिपरासा को देख के बोलता है, देखो, आप लोग एक दूसरे के अगेंस्ट काम करता है। और एक है लीडर जो बोलता है, "Ami challenge kori, ami challenge kori, keu din Tipraland hobe na, keu din Greater Tipraland hobe na, ami challenge kori." এই যে লিডার আছে যে বুবাগ্রারে চ্যালেঞ্জ করে, উনি তো আমার তিপ্রাসা, আমার কেন চ্যালেঞ্জ করে বাবা? আপনার এখানে একটা পার্টি আছে যে বলে বিশ্ববঙ্গ, পুরো ত্রিপুরাতে গ্রেটার বাঙ্গাল করবে, আপনি ওনার চ্যালেঞ্জ করে না, আপনি বুবাগ্রারে চ্যালেঞ্জ করে আর বলে কি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে না, কেন হবে না? আপনার আমার চ্যালেঞ্জ করলে কি লাভ? हम तो आपके साथ है। ये लोग उनसे चैलेंज नहीं करता है जो कंचनपुर में हमारे ब्रू को मारता है। ये लोग उनको चैलेंज नहीं करता है जो सुरक्षा मंच बुबागरा को रोज गाली बकता है, रोज गाली बकता है। पिछले 2 साल से एक मंत्री, एक एमएलए जाकर उनको चैलेंज नहीं किया, लेकिन बुबागरा को चैलेंज करता है, क्योंकि बुबागरा बोलता है थांचा। अगर दम है, अगर हिम्मत है, तो उनको चैलेंज करो। बुबागरा तो आपका अपना है, हमको चैलेंज करने से क्या मिलेगा आपको? लेकिन नहीं, रंग, लाल बत्ती, ये राजनीति में तिपरासा को तिपरासा ने डिवाइड किया है। यहाँ में कलय है, यहाँ में जमतिया है, यहाँ में ब्रू है, रूपिनी है, काइपेंग है, यहाँ में देवबर्मा है, त्रिपुरा है, उच्चय है, यहाँ में सब दोफा का है, मुरा सिंह है, सब है, मौसम है। बुबागरा सबको तिपरासा बोलता है, उसको बोलता है थांचा। पार्टी के नाम में, रंग के नाम में आप दोफा को बांटेगा तो फायदा किसी को नहीं होगा, किसी को नहीं होगा। 70 साल से तिपरासा को बांटा है कांग्रेस के नाम में, बीजेपी के नाम में, सीपीएम के नाम में। इसके लिए बुबागरा आंचलिक पार्टी को एक करके थांचा करना चाहता था। आप लोग समझो, ताली मत मारो। ताली 10 तारीख को मारना, जब थांचा का रिजल्ट आएगा, तब ताली मार के आप बताना बुबागरा क्या कर रहा है। लेकिन अभी आप समझो, सुनो, एडीसी, एडीसी 1983-84 में श्यामा चरण त्रिपुरा, बहुत लोग सेकला रोड से शायद नहीं पहचानता श्यामा चरण त्रिपुरा को, लीडर था, वो दिल्ली गया, त्रिपुरा में क्या बोलता था? सीपीएम कांग्रेस, রক্ত দিব, এডিসি দিব না। लेकिन श्यामा चरण त्रिपुरा दिल्ली गया, इंदिरा गांधी से मिला, इंदिरा गांधी ने बोला, ले लो, मिल गया। वही लोग जो बोलता था, রক্ত দিব, এডিসি দেব না, হ্যাঁ ম্যাডাম, হয়ে যাবে, चुप। दिल्ली का ऑर्डर आया, अगरतला ने माना। टीएनवी अकॉर्ड, अनंत बाबू यहां में है, अनंत बाबू टीएनवी में था, विजय रांगखोल, अनंत बाबू यहां में अगरतला में, উনি তো উগ্রপন্থী, উনি তো উগ্রপন্থী আছে, ওনার অ্যারেস্ট করতে হবে। लेकिन विजय रांगखोल, अनंत बाबू दिल्ली गया और वहां में राजीव गांधी ने अकॉर्ड साइन किया, टीएनवी अकॉर्ड। उसके बाद यही अगरतला का लोग विजय रांगखोल को सैल्यूट। ब्रू, यहां में त्रिपुरा में कंचनपुर में जब हमारा ब्रू का अत्याचार हो रहा था, मंत्री गया, আপনি চলে যান মিজোরামে, ত্রিপুরাতে জায়গা নেই, ये बोलता था ये लोग। আপনার ব্রু লোক এখানে থাকেন না, আপনার যান মিজোরাম, ये बोल रहा था। लेकिन बुबागरा दिल्ली गया, आज ब्रू त्रिपुरा में है, क्योंकि दिल्ली से एग्रीमेंट करके आया, अगरतला में कुछ नहीं होता। इसके लिए बुबागरा सब आंचलिक पार्टी को बोलता है, अगर आपको तिपरालैंड चाहिए, ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए, तो एडीसी में बोलने से कुछ नहीं होगा, अगरतला में जाकर सर सर बोलने से कुछ नहीं होगा। हमको थांचा करके एक आवाज में दिल्ली जाकर हमको ग्रेटर तिपरालैंड, तिपरालैंड बोलना पड़ेगा। तभी समस्या का एक नतीजा निकलेगा। थांचा उसको बोलता है। थांचा, तिपरासा को तिपरासा से मारने से कुछ नहीं होगा। हमारा दाव, वो अनारस, कुछ नहीं होगा। बुबागरा ये कहना चाहता है सबको। आखिर में मेरा मैसेज ये है, अगर तिपरासा को एक होना है तो अंदर में दम रखना चाहिए। आपका लीडर के ऊपर विश्वास होना चाहिए आपको। मैं लड़ूंगा, बुबागरा कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा। आपको गाली बकना है, फेसबुक पे मेरे खिलाफ लिखना है, लिखो, लेकिन मेरे दिल से सिर्फ प्यार निकलेगा तिपरासा को। I love all my Tiprasa. मैं सबको प्यार करता हूं। और जिसका रंग लेके आप हमारा दोफा को बांट रहा है, हम उनको भी बोलना चाहता है, बुबागरा आईपीएफटी को दिल से आज भी प्यार करता है। हम आईपीएफटी के संग लड़ना नहीं चाहता है। Phaidi, phai kaham, एक होकर हम लोग तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड कर सकता है। लेकिन अगर आपने रंग से कॉम्प्रोमाइज किया तो दोफा का नुकसान होगा। इसके लिए यहाँ में हम लोग का borom gwnang Narendra Debbarma यहाँ आया। क्यों? क्योंकि thansa चाहिए। Thansa ongdi, thansa रहेगा तो 6 तारीख को वोटिंग है। वोट आप दोफा के लिए कीजिए, जाति के लिए कीजिए। बुबागरा बोलता था, "Puila jati ulo party." आज बुबागरा बोल रहा है, "Puila jati ulo bo jati." और यहाँ में एक चीज, 70 साल से हमका, हमारा सीएए यहाँ में पास हुआ, एनआरसी नहीं हुआ। 70 साल से तिपरा में हम लोग का ये परिस्थिति है। अगर ये टाइम हम लोग एक नहीं हुआ, मैं आपके लिए लड़ रहा हूं, I am fighting for you. मैं अपने लिए नहीं लड़ रहा हूं, मेरे पास बहुत है, मैं आपके लिए लड़ रहा हूं। और आपको मेरे लिए नहीं, अपना फ्यूचर के लिए, अपना भविष्य के लिए लड़ना पड़ेगा। क्योंकि अगर ये टाइम तिपरासा लोग एक नहीं हुआ, तो हमारा फ्यूचर खतरे में है, हमारा भविष्य खतरे में है। इसके लिए बुबागरा जमीन में आया है और बुबागरा बोल रहा है, "Chini ha, chini, chini ha, chini, chini ha, chini होगा।" अगर 6 तारीख को आपने वोट किया और 10 तारीख को तिलक यहां में होगा और बुबागरा बोल रहा है, बुबागरा बोल रहा है, ये तिलक सिर्फ बुबागरा के माथा में नहीं होगा, सब तिपरासा के माथा में होगा। जो आईपीएफटी में है, उसके माथे में भी ये तिलक होगा। मैं अनुरोध करता हूं सबको कि एक होकर, तिपरासा होकर आगे बढ़ो। Belai belai no hambai, धन्यवाद। और हाँ, सब लोग, तिपरासा। अभी टाइम हो गया तो ठंडा हो गया। उठो, उठो, उठो। तुलाशेखर में, अच्छा, हम लोग का तीन कैंडिडेट तो यहाँ आ जाओ। कमल, आनंद बाबू, यहाँ में हमारा तीन कैंडिडेट भी है। अनिमेश। इनको वोट देना है कि नहीं? कौन नहीं दे रहा वोट? वो नहीं दे रहा वोट, हाथ नीचे रखे। वहां में भी हाथ नीचे रखे। अनंत बाबू का लास्ट इलेक्शन है, ये लास्ट इलेक्शन है। अनंत बाबू को वोट देना है कि नहीं? कमल बाबू, Kok Tripura से रिजाइन कर दिया, Jorani Kok से भी रिजाइन हो गया। वोट करना है कि नहीं? और यहाँ में क्या, नारद मुनि, शकुनी मामा, वोट करना है कि नहीं? यही होता है thansa. Belai belai no hambai, एक आवाज में सब लोग बोलो, तिपरासा, तिपरासा। वहां में बहुत चुप है। Tiprasa! Tiprasa! Belai belai no hambai, dhanyabad, khulumkha. Bubagra! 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 Thansa! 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 Hingkhai jotono belai belai khe hambai, tini chini pandani twiphang, tai chini bubagra, tai oro pal khai phaiwi thansani mario phainairok no belai belai khe hambai, tai norok jotono hachalni ganani phainairok, takhuk tai bukhuk, ma babuni soman, ani sak chalai, ansa okra, ansa chwrairok, nono belai belai khe hambai mano. Tabuk press chini o pandani twiphang, o program no paikha hwnwi kok thaisa sawi pairwi rwsinai. Chini nirbachoni jonosabha orono paikha. Belai khe hambai. Bubagra! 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 Thansa! Thansa! Tipra! Tipra! Belai khe hambai. Chini khorok nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok je mangpili nai tongmani nogo aswk twtwi nobo kwthang awaimung. Chwng o jorao nugwi mankha Dangsani ongkhorwi phai Maharaja Pradyot Kishore tolao phaikha bo bai thaya thani kok salainai. Bo bai sabono sai manani chaitok lainai chwng bo bai khe kok, bini khuktwi kwcharmung khnai man. महाराज, आप नॉमिनेशन के बाद आज पहली बार पब्लिक गैदरिंग में पार्टिसिपेट किया है, क्या मैसेज रहेगा आज को? हाँ, क्या क्वेश्चन था आपका? आवाज़ सुनाई नहीं पड़ा। नॉमिनेशन के बाद आप पहली बार पब्लिक गैदरिंग में पार्टिसिपेट किया है, क्या मैसेज? ठीक है, लोगों ने पहले सैक्रिफाइस नहीं किया। प्रॉब्लम है कि राजनीति में बहुत लोग पहले पार्टी इंटरेस्ट आगे रखते हैं, political interest, people के इंटरेस्ट बाद में रखते हैं। मैं पीपल के इंटरेस्ट सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि इस बार अगर हम लोग एक नहीं हुए तो 2026 में डिलिमिटेशन होगा। उसके बाद आपके पास 50 पार्टी हो या 10 पार्टी हो, अगर आदमी नहीं रहेंगे त्रिपुरा में वोट करने के लिए, तिपरासा लोग ही नहीं रहेंगे डिलिमिटेशन के बाद 2026 में, तो पार्टी रख के क्या करेंगे? ये तिपरा पार्टी एक लक्ष्य से बना है, ग्रेटर तिपरालैंड को अचीव करने के लिए। मुझे 40 साल राजनीति नहीं करना है, मुझे अपने लोगों के लिए मेरे ज़िंदगी में कुछ अचीव करना है। जिस दिन वो अचीवमेंट हो गया, मैं अपने रास्ते में चलूँगा। मैं यहाँ में पैसा कमाने के लिए नहीं आया हूँ, अपने लोगों को कुछ देने के लिए आया हूँ। आईपीएफटी भी टिपरालैंड मांगता है, आपका ग्रेटर टिपरालैंड। आप कि बात हो गया। आज आईपीएफटी ने मुझे पाँच सीट ऑफर किया था, बीजेपी को 12 सीट ऑफर कर दिया है। तो ये बात पूरा पक्का हो जाता है कि वो किसको प्रेफर करते हैं। उन पाँच के बाद भी मैक्सिमम सीट आपके साथ बातचीत होता है, तो सुना था। कितना, कितना, आप बताइए। लगभग 8, 9 तक बातचीत होता है, ऐसा सुना। 12 कि 8? नहीं ना, ये तो सुना था ना। आप तो जानते हैं सबको। आप पूछ लीजिए कितना सीट ऑफर किया गया था। और ये बात सीट का नहीं है, सिर्फ बीजेपी से भी पीछे से बात करें, जब हमसे अलायंस हुआ है तो वो ठीक मैसेज नहीं जा रहा था। लेकिन जो भी हो, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि एनसी देबबर्मा मेवार को मैं आज भी बहुत प्यार करता हूँ, और एक दिन आएगा जब ये national party IPFT को धोखा देगा, और जिस दिन वो धोखा देगा, बुबागरा तभी भी रहेगा उनके साथ, क्योंकि तिपरासा लोग के संग तिपरासा को रहना चाहिए। मैं उनके अगेंस्ट कुछ नहीं बोलूँगा इस इलेक्शन में, मैं एक शब्द नहीं बोलूँगा। और मैं सबको अनुरोध करता हूँ कि ये इलेक्शन पॉजिटिवली जाओ, किसी के अगेंस्ट नहीं बोल पाएंगे।